ẹse. Yo, ẹ ma wẹ gha gualọ wẹ. Ẹo, wẹ te sẹ wẹ mẹ a? Te sẹ wẹ. What is it? Ẹ nọ ma nọ sha. Wẹ nọ, wẹ mẹ ni a. Wẹ pa wẹ liti. Pa wẹ liti. Wẹ ma vbe AKA International. Wẹ ma vbe pete ọgba ye school. So, I ma ya fẹfẹ ni wa ye school sẹ. Tim, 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 wa, ẹ i ma ya fẹ sa. So, ọni wẹ do tama mẹ a? Ẹ do ma, ẹ do, wẹ wa di wa ma, ẹ do kẹ, wẹ wa gua, wẹ ya ro. Mẹ ma dey flexible at all, guys. Mẹ a wa gua, ẹ wẹ, ẹ ma tama, tama, ẹ. Na mẹ, ẹ wẹ. So, we di ma na, ẹ. You know, are beside me. But when you are come up towards me, oh, we are benefit you. You understand? A business now. Your mind, you know, but your mind, you know, we need the support. We need assistance. Mẹ nọ pa wẹ te ọguan na. Wa khian na. So, I need my support, so that's why I give it to you. Well, yeah, so, madam, well, you are die, the way that you need help you, you need have power. Well, have power, then all my benefit will be coming to you. Well, go, when you advice, advice. Ọmọ nọ wẹ se, ọmọ nọ wẹ se. Ọ ma khẹke nẹ ne u ka miẹn ava nẹ, ke a rhie yọ. Ẹ wa wẹ egbe, a wẹ egbe arọ mẹ ka use all my weapon to support you in my life. You know that? Oh, you do for me, I do for you. You know that? Ẹ, ọ ye khama uwẹ wẹ ọmwa ne ọ va ẹrọ. Ọmwa vbe ka va nẹ wẹ na wẹ a do deba. But you understand very well that for who want to that. So, I want more arọ very well. But when they talk one, yeah, I will support you, don't worry. Wẹli, wẹli. Ai wa va wa. Va va wa. No, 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 no. Ayi mẹ, wẹ ki mẹ ye school a? No, no, no. Ya, egbe ni na. Ẹ, o va wa. Ya wẹ do bo, ya wẹ dia. Ọ wa to ni wẹ na. Isha, ẹ tọlọ mẹ mẹ na wa ya. Oh, mẹ wẹ gbọ, no, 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 no. Ya va wa. Ẹ, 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 ma wo yọ wọ ma. Ma ẹ wọ gba. Ẹ, o like rẹ. Ẹro bọrọ, ẹro bọrọ tọ ni. Huh? Yo bọ wọli wẹ ni, ma ẹ wọ gba do ẹ. Ẹ, o ku ebe. Di winna nu winna. Ṣé winna ẹ? Wẹ a tẹ mẹ gua, wọ ma gba, wọ, Wellington, nene mi tin, tin, tin. Ṣùgbọ́n, ṣùgbọ́n ẹ ma igbo ẹ. Iran nọ tin ni, wẹ ma kene iran tin sẹ, kene iran mwẹ igho sẹ. Ṣùgbọ́n ẹ ma igbo ẹ, madam. Ẹ wo ma mọ gua. Wa wo di winna nu wẹ mẹ nọ ha mẹ kene agbe mẹ. Igho rọ, igho rọ, ma ẹ wo, go you agree, you agree me for it. Mẹ wẹ. No agreement for it. Ẹ bá ní kí a wẹ nẹ, wẹ nẹ, wẹ nẹ. Wẹ kí a kí a mẹ, ọ ka kí a mẹ gbọ yan ya. Wẹ wọ tu mẹ. Ni wa vbe a va kan, wẹ problem. Mẹ ba ka bẹ ti va, mọ ti a tu wẹ mẹ ti va, mọ tẹ. Aye, wẹ wọ tu mẹ. Mẹ mu nu wẹ, wẹ va nẹ, ọ va. Mẹ vẹ ọ gha da. Mẹ vẹ ọ gha da. Eva. Ọ gha, wẹ nọ, nọ ka vbe na ka ba ye, a da na ka ba. Ikpe nu. Ẹ wọ na va. Ikpe nu va. Ẹ wẹ mu ọkhia. I mu khian na. I go to other women that liquidate more than you. Wẹ ma kẹ other women rọ, wẹ ke bu mi a. They are more liquidate more than you. Say, more liquidate. Wa wo bọ yan, una wo bọ yan, avbe agbakọ ni we ni ba wa we. Ọkẹ wa gbakọ wa ye ba. Ọkọ ai. Ọ ka sunu wẹ ale, ma ọkẹ wa yo lai. Gẹ va. Wọ, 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 Ọni ọ ghi. Bẹ́ẹ̀ ya gbẹ wa we, ya gbẹ wa we, no more. Ah, khian more than me. Wa khian, ẹ khian, liquidate more than me. You no dey pay. You no dey pay. Na you sabi. You no dey pay. Ya, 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 ya. Wọ́n máa fi ẹ̀wọ̀n ẹ̀. You no dey pay me. Wẹ̀ mi dá, wẹ̀ you wẹ̀ mi du wẹ̀. Na your own. You wẹ̀ du wẹ̀. Na your own. Gbọ́nyà ya. Whatever you. Yàrá o. Gieke, gieke. Gieke. Gọe, gọe, ikuku uku, ikuku uku. Gie areva, imunu. De, de tu ko bere yeke va. O ma kue. Ẹ miẹn nian. Ẹ, a ghẹ mẹ wa da. Avẹ wan. Ọmọ. Ẹre otọ, ẹre ukhunmwu, ẹguọlida, ẹre banki, wa gualọ okhuo. Mo ke Jesu meka, ne a fa wẹ. Ọmọ ne ọ kiri kọ ẹkhọ, ẹ mu gie gbugbo, ọ ye kan wẹ vbe ẹghẹ nia. Osi. Mo ke ri biara, ne a fa wẹ. Black and full. Ma lo ma. Akia. Ma lo ma ye ye. Mẹ ne wa dia mẹ ọna. Eh, ọ ya rriọ mwẹ egbe. Iye mwẹ na rre agbọn na, wo ya ma so. Ẹ nọ hio giyan giyan ne ọ wẹ irẹn a mu ẹvbo, a mu ẹvbo ra da yi. Ighe nọ hiore hiore ne ẹmwẹ sa vbe uwu eni. Ẹvbo wa tiẹn yi. Wẹ si tiẹn, a ma wẹ, wẹ li tiẹn. Wa wẹ mẹ vbe agbọn. Ọ wẹ, ọ mu, wẹ ma miẹn ọmwa. Ọ sẹ owa, ọ wẹ irẹn sẹ owa. Ọ wẹ irẹn rre do gualọ mwẹ. Ah, ọ gualọ wẹ ba ẹre. Ẹ, mẹ na gha nọ ẹvbo odọ ni, I deba na dekun ẹre na. Wa ghi gualọ mwẹ ba na. Ẹhẹn, ọ gu mwẹ, ọ ta ẹghẹ dian, ọ ta ẹghẹ dian, ma miẹn ọkpa, ẹ, agbọn tama mwẹ na. Wẹ tama mwẹ. Enu gualọ. Enu wẹ gualọ mwẹ ba. Ọ sẹ obọ na, wẹ irẹn wẹ liti, irẹn nene nene emwi, ọ sẹ ta, ta, ta. Ọ wẹ, ne imẹ ku eni irẹn, ne iran so yọ. Ah, ah. Na wẹ imẹ. Ma ni egbe kuerra. Ẹ, wẹ imẹ ọ da ma wẹ. Ọnii mẹ ghi tama ẹn nẹ wẹ, ma vbe wẹ. Irẹn vbe mwẹ a? Ẹ ye ugbo. Ẹ yogo, ighẹ guẹ. Ẹ o, iye, a tọ wan yọn. Mẹ a. Wẹ ghe wa mu mẹ mu. Ivba bọ la ma, ọ khian la kpia nẹ. Ọ wẹ irẹn wọ mwẹ. Ọ wẹ mẹ ghi mwẹ ọdọ, ọdafẹn mwẹ wu nẹ. Ọ wẹ vbe a i ya khẹ, ọ wẹ vbe a rhie oyi, a miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta. Ẹ o, do ghi mwẹ ọdọ ni nọ wẹ ne uwa rhie la ẹvbo a. Ọ vbe tọ vbe ọ wẹ irẹn khian ya koko mwẹ koko ọmọ. Dọmọ ne ọ koko imẹ. Mẹ khian koko. Gene. Ọ khian na mu ẹvbo na da yi ni. Ọ khian guọguọ, egbe ma khọe. Egbe ma khọe pa wẹ liti yi ye. Ọ zun ye mwẹ rẹ. Yẹn koko egbe ye fo nẹ. Ne ọ na koko ọmwa. Ẹmwẹ ni nọ ẹni. Ọ gele je, ọ gele wi ye je wẹ bo vbe 39 years. Ekhue gele muẹn. Enọ tala dia vbe unu. Akpẹ wẹ bo rọ ni egbe. De kene ọni khin, ọni nọ, yama yama. Ije si ẹre ọni hian vbe a. Ivba bọ la egbe nẹ, ivba bọ la egbe nẹ. Ivba bọ la egbe nẹ. Ọ i wa lo ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, ọ ma miẹn wan vbe guguan, ọ na wẹ imẹ yẹn ghẹ mu mudia. Egbe ma khọ. Ọni ni mẹ a nọ eghi zẹ nọ fua, ẹ tọ mẹ rhie mẹ. Ọni mẹ gua. Oko mẹ. Ọmọ, kọ. Ọmọ gbe mẹ. Vbene u kpọlọ sẹ na, ọmwa mwẹ gbe uẹ. U wẹ te la ko ni ne u ya le evbare. Ọmwa vbe rua rua ni de ma nu amwẹ ghẹ vbe gbe. Ẹ, la ko ni ne u ya le evbare na. Wẹ ma tama mwẹ. Di mẹ ma le. Mẹ. Wọ ka yọ rre nian, wọ kẹkẹ ne ọ ka le evbare. Ha? U vbe dọmwẹ mẹ ne ọ ye rre bed ni yọ rre do le evbare. Mama, ne ọ ka sẹ do. Ile ọre wa, ọre pot, ya re. Ọmọ, you don change o. Wa fi werriẹ. Na so. Eri wẹ wa ye. Ya sister, gbọdọ na tẹ na tẹ na. Ina kima na sagubi yo aro. Ni mẹ ya le evbare. Vbe a i ta nọ si ẹzọ na? Wan mwẹ gbe, tota ẹre. Mẹ họn wa nọ amwẹ gbe. Wẹ a rre wa, gbọlọ wa nọ. Ya ya le na, uwe vbọ. Ko da wẹ. Mama, that is small pikin. Ẹ na, wẹ, ẹ try am. Ẹ ya try am. Costa Rica. Oyi! Costa Rica. Oyi! Iji mẹ o. Oyi, wẹ a na? Mẹ nọ. Kọte mẹ o. Costa Rica nọga. Oyi! Wa to. A yan moto na yi? Iya, imoto mẹ nọ nia. Oyi, wa yan moto na? Ẹ, mẹ nọ. Oyi, wa yan moto na? Mẹ nọ. Mu mẹ arriọgba, I ghi rhie kẹ ni rhie. Ẹ, mu mẹ arriọgba. Ya mu ọkpa. I ghi rhie ni rhie. Ya mu ọkpa. Ya mu ọkpa ni. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ẹ, ẹ nọ. Arowa o. Arowa e. Ani. Ee, Yuri. Unu ya ye na. Vbọ vbe khin? Ẹvbo ne ọ ma re nọ. It's just that ọ ma re nọ ya mẹ nọ pa Wellington, aka International. La of that day, I ya nọ ta lega nẹ, lega nẹ. Na, wẹ di ya gbẹn gua odẹ ọ ma wọ. Maybe you still a move, maybe you a move. Abi wẹ, I was so accepted. So for being talking to you like that, ìyẹn wẹ ọdẹ wa mu wọ uzẹ. Wellington, so we were what? Accepted. Accepted, so that, when you down here, we are. People not come, we wa go answer na. Well, my manage school now with my co-workers, so, team, my one, I school, I know. Ma go, you go na play. Where the So, I said that one, now, anyway, Nika ya, tamo we ni. Ìyẹn wẹ ya kata wẹ, ya presented to you that day. Ìyẹn wẹ ọ wa lọ wẹ. Ìyẹn ọ wa mu wọ. Ọ de gbe ya de, na de gbe ya reverse my memory back to you again. Able to fresh in a good way, wọ́n na like really ya ta. So, mama, you, now, everything kata now. Ye dey okay. Ìyẹn wẹ you ya ba o now. I ma ye aro ọkpa ma kpa. Ẹ vbe ke ya lẹ gbe ni. Ẹ o, ẹni mẹ ghi wẹ na yọ. Ẹ wọ na wẹ ọmwa nẹ, a vbe ke ya lẹ gbe. Ẹ vbe ke nu a bu ya lẹ a rhie ye vbe ye iyo vbe. I will take care of everything now. Don't worry. Iwẹ kue. Ẹhẹn, wẹ a rrie owa, iwẹ kue. Uko mẹ ne uwẹ mu ye emwa ne uwẹ a do ru a. Wẹ ma mu ẹyọ, wẹ ma Osanobua nọ ye. Degbe ne ọ ku wẹ. Degbe ne ọ ku wẹ. Ere gbe ovbi kọmwa, ẹ wọ yan ẹwẹ. Ere wẹ ye wa wọ ya. Ẹ o, wẹ wẹ ne imẹ ya tama wẹ. Iwo ni a tọn nọ vbọ ya họ. Ọ ma gbọ, ọ ma ko ye va kẹrẹ, wẹ vbe a tọn nọ vbọ kẹrẹ. Tọnọ, tọnọ du ma ya va ya, ọkpẹ ya kẹ na ne wẹ. Ya va ivẹ fobọ ya tọn wẹ kiri ne wẹ. Wẹ ma wo wẹ abọ wan vbe rẹ dẹ, wẹ bọ ẹ gha kẹ. Ẹ mẹ ka bu dasi baba ni a, yu. Ẹ wẹ ka wẹ. Ọ ka wẹ. Ẹ ka bu dasi baba ni da ni. Ikue. Ikue. Ẹ yo, u kọ ya wẹ. Ẹ kue wa, wa tu kue ni wa burst. Ọ wa burst. Ọ wa burst. Ha? Ikue. Wa ku, wa ku ka wẹ ni mo. Isare, isare, isare mo. Ẹ lè gbé ìbọn kan mẹ́ o. Isare mo mo. Wọ́n gbọ́dọ̀ fún mi à. Ẹ bá ẹ lẹ. Wa ku, wa ku, wa ku. Ṣé bọ̀ yẹ wa o? Osanobua. Ẹ na vbe mwẹ ẹdẹ ne ti. Ma ya ye a ti vbe. Uvbi! Uvbi! Iye wa ba, te vbe ladian nẹ. Lare nẹ. Awo do gun ẹse mi tie ẹvbo. Manager awu, iyu ẹvbo, khama ẹvbo mwẹ vbene egbe mwẹ ye. Ye dẹ ẹtin. Ovbi rhie igho, ọre otutu kọn wa, wẹ ya rre ne u rhie gie iran two five. Ma, khama iran o, wẹ ọ mwẹ vbene egbe mwẹ ye, afianma oghian mwẹ ghẹ imẹ. Iye na, wẹ na wẹ ne imẹ ya khian ne iran rhie igho gie iran na. Mẹ ya yi ghe epa wẹ liti, ẹ vbe do i fa ru wẹ gbe owa. Ugbọ ma vbe ọhun, ẹ wa mwẹ ye. Eriri khọn mwẹ i wa wẹ. Ene ọ wa riri khọn mwẹ i wẹ. Ọgọ vba ni te gbọgẹ eva, ọ ma wu, ọ mẹ ne ọ wu odẹ. Ẹhẹn. Ẹ mianmian o, manager, ẹ ma ma khama wu iyuẹ vbo. Ẹhẹn. Brother, sẹ, mẹ ọ tie wẹ, mẹ te mu egbe nẹ. Ọnii ọkpa ọsẹ wẹ, na wa ye ọnii ọkpa nọ. Bed rest, go get her. Iro na gha emwi na ru owa. E week na, I kpolo, I levba ẹre, I kpọkpan. E week ne ọ dẹgbe dee, wẹ kpolo, u levba ẹre, u kpọkpan. Yes. Rhunmwuda vbene ọ ye na, wẹ ma mu egbe na ya ru emwi owa na. Na wa tota mu egbe a paint, na rrie ore, that's it. Nice. Wẹ wẹ emwi ọse emwi. A suggestion ru ọ mu rre na, vbọ siẹ? Wẹ ebo ne imẹ zẹ na? I ma kha ghi yẹn họ. Iyẹn ne uwa mu rre na, vbọ siẹ, rhunmwuda emwi ọse emwi, vbọ siẹ ne u na ta? Rhunmwuda uwu emwi rhọkpa vbe owa. U tota, u ke obọ rre, u wa ghe mwẹ, I levba ẹre, I kpọkpan, I kpolo, mẹ ọkpa, ah, ah, wa gbe mwẹ wa. Ẹ te a gbua, ẹ te a gbua vbe iye mwẹ. Ma ghẹ ivbi iye eva rrie agbọn da dẹ ya zẹ. Egbe mẹ wa vbe rrie agbọn, mẹ wa vbe do khama Osanobua wẹ I ma rrie agbọn do stress. Erriọ. You understand? Ẹhẹn. Ọ wẹ ẹtin gu, ẹ ọ ma vbene imẹ ye. Ẹ, ọ ghe vbe na ta ni wẹ na le ni, count me out. Erriọ. I mwẹ obọ vbọ. Okay. Do a levba ẹre, do a ya ogbe egbe ighogho. Ẹ o, at least vbene uwẹ levba ẹre ne uwẹ wa lẹ, then ikhọ wa vbe sọ mwẹ, I wa vbe lọghọ mwẹ. You understand? I wa vbe lẹ wẹ ya wa vbe. Ọtẹn mwẹ, a gui. Ẹ, Osanobua ma wa kuẹzẹ. Ẹhẹn. A gui. Ẹ o, ma wa kuẹzẹ o. Mẹ da dọ ghe wa levba obọ ẹre owa na. That's the perfect solution. Wẹ a ta na. Wa miẹn vbe agbọn na. Erha iye ima ya koko ima. Erha iye ima ya koko ima. Ne I da dọ ghe a lọghẹ. Eh? Vbe iye rre agbọn, erha iye levba ghe obọ, baba lọghọ obọ. La si wa nọ gia. A levba ima ya koko a, wa ta na, wa ne I da dọ ghe a lọghẹ. Inu pot ima, inu pot ima mwẹ wa na na ya levba ghe ohan. Wẹ ye ọkpa le, mẹ a ye miẹn ọghe, mẹ a ye miẹn ya lọghọ imẹ. Ọma. La ẹwẹ. Ete mi a ta na ọma na. Wa reverse ẹre. Ọma. Na ghe ne ọ diọn owa. Ọma. Mẹ ma gu wẹ sinmwi ọdiọn. Ọma. Ija. Ẹ wẹ senior sister. Okay, okay, wẹ a take care of your baby sister. Of course. Erriọ. So, mẹ keko ere ba. Ba wo. Ẹyin obo ne uwa ha wa le ni package o. Oh. Ya re ya gu wẹ gbusi yọ. Oh. Baby, we get about this one important Wẹ sọ ne wa sọrọ obọ that you do hama wẹ, you miss wẹ, you ma hama wẹ, we back to the more than 2 hours. Ne a gu ẹguae ghẹ Clinton. Ma wa guan 2 hours. Ma guan sẹ ne vbe gbe ne ọmọ ne wa vbe ne wa vbe ya fẹfẹ, we talk. Once me ma gba ye school. So, ebe kuti wa call wẹ. Ah, 2 hours ma, it's better for imagine. More than 2 hours ma ya guan ya. Ah, ẹ ma wa khin o. So, wẹ na wẹ ma guan sẹ ne khama wẹ, iwẹ ni a, wẹ ni mu a di America, America, ma ni a di, myself. Iye ni ya ye oke ma. Ya re. Ọna oke wẹ ya de ni gbọ okhuo kpa ni sokho mu a de mu legbe a de. Then ma wẹ gba rrie do do de. Igba like ma wa se, ma like ma de gbe ya do wa again. Na te mi ko yo body mi ghe no ma wẹ. Ne ma na ya ko yo. Na do reason wẹ. Do ko ni a mu ni a, this no wa me this guy for kitchen. Na wa think fast. Ya wẹ wa nọ. So, wẹ mẹ tu wa ko yo ma wẹ gba rrie America, be titi wa nọ. Mi ya fi, bi ya fi rre du wa. Uwẹ mwẹ passport? Ẹ, ọ ya mẹ, wa tọ wa, mẹ America ni ya, wa to wọ kpa kan. Mẹ passport o. Wa dia fara. Wẹ ka ya wọ ghi mẹ rre nene. Ọwẹ. Wẹ ghe mẹ passport. That's good, that's good. Okay, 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 okay. Ẹhẹn. Avbe gown, avbe bata na mu se, avbe chain na mu egbe ni. So that me a khian mẹ kpa. You like you ma gbe. You ma mu bu we ade. Do me na make na. Ya mi ọvbe ba. Ẹ ka va nẹ ya. Ẹ ti ma ẹ wẹ. Ah, so that va. Ẹ o, kẹ ka va nẹ dia na. Ma ẹ go ni fi odọ. Ni fi odọ nẹ. Odọ ni a wa open nẹ. Ẹ o, kẹ ka kie, kẹ ka kie nẹ. I close the border now. As odọ ni a open the border. Ya o passport ni wẹ. Yeah. Ẹ bẹ ma wẹ ku ebe yọ, ka ye no va nẹ, ke ya o passport ni wẹ. Ẹ mo yo boss do tama wẹ wẹ. With passport. De ọdọ nọ na, ọdọ nọ na. Wẹ ka wẹ nene, wẹ wa wẹ nene. Ẹ mọ ka mu wẹ ne Spain wẹ ya wo, ne wẹ ya wo passport ni wẹ. Ne yo wẹ mẹ ya wẹ. Ebi mẹ ne ya mẹ ka va wẹ ni. Ke ya wo passport. Wo ta ẹ. Mẹ ya to wẹ mẹ. Wo ta. Mẹ. Wo ta. Mẹ pa wo ta. Do. International man. A very close friend to Bill Clinton. Mẹ. Wa ghi mẹ ye. Ẹ mẹ ta mu wẹ na. Emwi mẹ wẹ ne uwẹ ovbi a wa wẹ. Egbe ma ghi rhie igbe na. Ẹ si ẹtan de, wa do miẹn mwẹ na ya da fẹ ki gba ya passport, ki gba se passport. Wa ve ni ya rẹ nẹ, the passport ve viẹ, wu vi bata, chain, wa ve ya rẹ nẹ, ma rri hotel. Mẹ, o wẹ nẹ. Mẹ a wa to bi mẹ a va. Mẹ, o wẹ nẹ, mu gbẹ wẹ, o ya va. I don't want. Ah, o ya trust wẹ. I don't want. Ka ne, ka ne, ka we. Ẹ o. O ta. Ya gbe ọ vbe kere o. Okay. Isi o ti, isi o rock up this. Ah. Yes, now. Ye, owó náà, lẹ́yìn àgẹ́tọ̀ owó náà, ẹ̀, ẹ̀, ifi, ifi, ifi. Isi o rock up this. Hey! Osanobua, egu a wa fu ẹ. Hey! Isi o rock up this. Oh Lord, thank you. Ọmọ mi, ugbẹn na wa ke okhian vberriọ hẹ nodẹ. Tọghe na hin. Owa rhunmwuda ole vbe. Wẹ mẹ i gha khẹ. I mẹ zẹ rre ya rria yo dẹ, rria yo dẹ, ma ghi miẹn wẹ. Wẹ na wa ke gbo khian ni hẹ. Baby, ẹ gui. Ọ te vbe ne kherhe nọ. Ọ ma gu mwẹ wan mẹ ye ukpu otọ vbe owa. Ẹ, la wẹ wẹ gui. De nọ i kan tuẹn ne kherhe kan, wa do le vbe nọ. Stress nọ rhie mwẹ owa nọ. Ẹ gui. Wẹ wa vbe ya vbe nodẹ. Ẹ gui, ẹ wu ebi si mwẹ nẹ. Ẹ, ma miss wẹ, ma miss wẹ, mẹ ma van vbe a. Ọma. Ẹ, bẹ ne uwẹ a do lọ kpa, ọ ji mẹ mu o. A wẹ mẹ fi lọ kẹ de ba yi. Ọma, ya rre vbe khuẹ. Ya rre do lẹ vbe khuẹ. U rre vbe khuẹ. Ya rre. Ma miss wẹ, ma miss wẹ. Ya rre na, ma ta ẹre. U rre vbe khuẹ. Ọmọ vbe iye, ọmọ vbe iye. Ẹ, iwẹ mẹ wẹ gbe. Wa de wa khuẹ. Ya rre. Ẹ vbe rhie ọmọ ye dẹ. I promise wẹ na, ya rre. Jaji. Kọ. Rere o. Ọma. Ya wẹ ne si ẹ odo odo. Ọma. A khuẹ o. Ọma. Oye nọ kpia. Costa Rica. Kojo. Yo. Wẹ, wẹ, ye fian. Arene, arene, arene. Costa Rica. Ah, irọ ọmwa ya. Wa tọ baba. Irọ ọmwa ya. Bẹghe. Ye do. Wa tọ. Juji. Hey. Ka o la re o. Di iwinna ne uwẹ wa winna vbe Ẹdo na. Yeah. Immigration office na winna. Immigration? Yes. What immigration? Avbe emwa ni viọ emwa ye ẹvbo ebo. From embassy, avbe wa khian wẹ passport, international passport. Yeah. Oye! Emwa ni viọ emwa ye ẹvbo ebo? Hey, Joji! Ru wẹ emwa nọ rrie ẹvbo ebo, wẹ a wa khama mẹ, ẹkpẹ, a wa wẹ nẹ. Eh? A wa kẹ vberriọ? Yes, now. Wa gu jo. Ẹvbo na vbe mwẹ ọmwa ne ọ vbe viọ emwa ye ẹvbo ebo nẹ. Kakabọ, kakabọ. Akpomusa o. Kakabọ. Wẹ a wa ọhọn iran etẹn nọ, wẹ viọ rre, e viọ iran rrie ẹvbo ebo. Vberriọ, vberriọ. Kakabọ. Ikpia. Wa tọ. Ikpia wa khin. Wa tọ. Iye ọbokhian o. Ivie kẹkẹ rre nu balọ mọ o. Ọna ya sa mẹ. O, eri balẹ kankan mu. De vbene red wine ye, or avbe stout ye. Wa guji, wa guji, wa guji nọ dẹ nọ balẹ. Ẹmwẹ ọmwa. Ẹ, o, igi mu kẹkẹ. Ughi mọ ni. Emwa ni viọ emwa ye ẹvbo ebo, iran ghi mu kẹkẹ. Awo, ọmọ ekirọ kpe a gha mwẹ igho sẹ. Avbe egbe vberriọ ni, wẹ do a mu uhunmwu wu. Ọmwa wa nian. Iye ojo. Erriọ nọ tẹ, I de gualọ, I de gualọ. Ya die emwi wẹ. E wa ta wa. Ya die emwi wẹ. Wa tọ. Mẹ trust wẹ. Ya die emwi wẹ. Ya wẹ. Trust wẹ. Wa tọ. Wa tọ. Costa Rica. Ogie ya gbọ wa. Sasu. Wẹ a wa miẹn uyi. Uyi wa ye wana, wana, wana. Ẹ ma ta wẹ te na Costa Rica. Uyi wa fi moto do, wa drive die ya na mẹ na. A na khin na ye. Mẹ wa ghe na wa suẹn mẹ Costa Rica. Uyi na khin na. Uyi na wa bi, ọ na ye na o wẹn, ọ na wa were wọ. Ẹ o, Costa Rica, uyi mẹ moto nẹ. Uyi mẹ ka mu gbẹ na. Uyi ma. Iya. Mẹ wa go fetọ. Uyi ye wana, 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 wana. My brother, igho ma gbe. Igho ma gbe. Ẹ, wẹ ta mẹ na. Igho ma, wẹ a miẹn uhunmwu. Uhunmwu ye ra kpi. Ah, kpi ma. Ako. Igho ma gbe. Ọtẹn. Hello, master. Brother. Gbinna bọ ẹ? Unu gie mwẹ, wo ni gha ghe wi Osa to ni a de mi. Ọtẹn mwẹ unu gie mwẹ. Owi Osa to mẹ gie wa, abi owi Osa mudia mẹ? Gbinna khua ẹ. Mẹ gie uwẹ ne uwẹ ya de kankan gu mẹ vbe owi Osa mudia mẹ, uwẹ na rrie owi Osa to. Hey, iye mwẹ o. Ne u je wa. Ka rrie Osa mudia mẹ, ne u ya de kankan gu mẹ. Osa to ka khian kankan ya. E kankan? Yeah. Wow. Ọtẹn mwẹ na, wẹ, wa gie ne ọ ya du mwẹ rre, ọ ya de ma kiri. Mẹ nọ lọghọ. Wẹ ya je rre wọ biẹ wa. Ẹ gbe ma wọ mẹ tẹ. Igbinna khua, iran na wẹ igbinna. Ha? Igbinna khua ẹ. Ha! Erriọ mẹ na ta de sin tẹn. Mẹ ma miẹn uyi na wẹ, a o, uyi, ye emwi mẹ. Ye emwi mẹ, uyi na wa fi obọ ye ẹkpo, na wa rhie 1000. 1000? Ọ na wa rhie mẹ, na wẹ ne I ya de kankan. Oho, igho. 1000. Na I wa josẹ igho ya. Ọtẹn wẹ a miẹn uyi, u wa viẹ wọlọwọlọwọlọ ẹkan. Igho ma gbe. Igho ma gbe, my brother. Igho wa ma gbe. Agbọn na je na khẹke na wa mwẹ igho. A ma na mwẹ igho, oja na e bun. Mẹ a wa mwẹ igho wa. Na o. Mẹ a wa mwẹ igho. Mẹ a wa mwẹ nene uyi na, mẹ a kha mwẹ igho nọ mu mwẹ lele egbe a. My brother, wẹ a miẹn uyi. Ibata ne uyi gba ye owẹ. Ọ ru ọma o. Ẹ ghi ta. Oh. Ẹ ghi ta. Lare o, gbinna khua ẹ. Ọna ne rre uwẹ ma na mu ebe na, de emwi ne uwẹ ru ne uwẹ, de emwi na kpa ne uwẹ ru vbe rre uwẹ na nọ gbinna, uwẹ a ruẹ. Ọtẹn mwẹ, I, wẹ wa gualọ ọmọ nọ na. Mẹ ru ẹwẹ emwi mẹ sẹ vbe na na. Ọ ma, ọ mẹ iwinna kpa ni te oni wa wẹ, iwinna tailor. Da dẹdẹgbe wẹ ya mina miẹn iwinna ni. Iwinna ne Osanobua wa rhie mẹ, ẹ wa nọ, iwinna tailor ya wẹ. Gbinna khua ẹ, iwinna tailor wẹ a wẹ. Wẹ ya ghi rre uwẹ na sẹtin mu tailor. Hẹ, ọ muẹ o, emwi mẹ na kan na. Gbinna khua ẹ. Emwi a wa mu iwinna tailor. Ẹ o, mẹ ke na do a sa vbe agbada na, wa jọ, wa sẹ design ne wa ladian. A wa ọmwa ne ọ sukpọn na, uwẹ ọtuẹn nọ. Iwinna tailor ya wẹ. Ọma, ya gualọ igho ne I ya gba agreement, de rere wẹ a vbe mu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Ma unu do a tota ye wa ya ikpa, wa rre ne iran ki oko wa la wa, iran do a bian wẹ kere kere ma. Wa gia ko ju obọ. Emwa na mẹ khian wa ye. I gha rre emwa na, mẹ rẹn ọdọ a. Baba, will you keep quiet? I'm no longer a baby, you know. Ọma, la wa rrie otete oko mwẹ evba, wa miẹn tọ ye vbe 200 naira rre evba, ne u gha rhie ye Osa mudia mẹ ne u ya dee emwi na gu mwẹ ghẹ. Kẹkẹ. Dee nọ te ghi. Ọma, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ okhe. Oh, Pa Wellington One International. Costa Rica. Ọmọ. Iya ye. Ọ ya sẹ, iyẹn ne ọ ma rre. Uyi kẹ do rre. Uyi rre a? Uyi kẹ do rre. Our bosom friend. Ah, ya wa music. A ye mu hu, uyi na wa kpọlọ. Ẹ wa ta. Ya wa mu hu ju ọye lẹlẹlẹ. Ẹsẹ do ma gbe. Ẹsẹ do ma gbe. Je. I na do nọ uyi na wẹ, uwẹ a ye yi, deke wẹ. Uwẹ na gẹdẹgbẹ. Deke wẹ na mi ko na. Uyi, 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 ka kpin, kpin. Uyi wẹ, eke na na rhie visa nọ ma, wẹ imẹ na mu na. Ẹ wa ta. Ya do. Ọ wẹ eke na na rhie visa nọ ma, ọ wẹ irẹn na winna. Ọ do yi. Iya. Isẹ fi gba kere. Ọ wẹ ọmwa ne ọ khian rhirhi wa travel a rrie ẹvbo ebo. Ke visa o, ke passport o, ke BT o, ke gbogbo ẹ, gbogbo ẹ ne u rhirhi a gualọ, u yi wẹ irẹn wa sign nẹ ma. Iya do. Eh? You know, one score wa nọ. Ẹ na wẹ ni sẹ dian, zẹvbe international ne ugbẹn khin ọmwa ne ọ ka travel. Ẹ na to zẹ ẹvbo, na wẹ ni do mu yọ na ma wẹ. Ne ima wẹ life business na. Kọmwa kọmwa ne ọ khian rhirhi travel a rrie ẹvbo ebo vbe ẹvbo na. Ma wẹ a wẹ local agent. Yes, yes. Ẹhẹn, a do connect, a do connect uyi. Ẹhẹn, uyi a international agent. Ma gha i. Ma i local one ma. Ẹhẹn, ma i local one ma. Kọmwa kọmwa ne ọ gu irẹn rhirhi a rrie ẹvbo ebo, mẹ wẹ ne ọ viọ igho rre. Ma i wẹ local agent ma na. Ẹ na do mu nene iyo ma wẹ. Rhunmwuda wẹ, wẹ 39 years, ọ wẹ spend vbe ẹvbo ebo. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Uwa vbe bi clean up. Yes, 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 yes. Wẹ a vbe, a vbe, wẹ, uyi wa rre do na, ke ma viọ again. Give you connection wa get. Ọ wa work na. Ẹhẹn. Vbe a ya suẹn na, wẹ wẹ na die kherhe. Na die kherhe. Wẹ wẹ na die kherhe. A die wa, kherhe, ọ wa kherhe gbe. Wẹ na wa suẹn, those my former document mi ka lo ni, wa ni. Ya, ti ya bọ nọ, ya gualọ ivbi ladian. So, ya mẹ ya ti wẹ na do reason together. Yeah, no. Igho kpakua. So, kí wọ́n wá gbọ́ ìmọ̀ tó àtúwà wébo náà. Wọ́n wá gbọ́ náà. Mẹ jẹ webo, ẹ ti mi a jẹ webo. Wọ́n máa fi máa yẹ webo náà. Oni figbe wo do. Mana, àti ma sponsor. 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 Iye mi o. Uwẹ sẹ. Sponsor. Ide so wa. La rere gualọ o. Wo ibẹ, o wala. Dọwọ. Mẹ jẹ webo, iye wo ni figbe wo do. Costa Rica. Webo, webo, webo. Webo, oni ọ si wa. Eh? Oni ọ gha gbe kedegba, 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 oni. Ijo, ijo. Gba mi sẹ, ọ kaka, wẹ, ọ ka wẹ gbe ma wẹ. Ẹhẹn. Ọ kaka yi nọ. Wẹ de, ma ke ma fi wa ye wẹ bo. Ẹ wa fi ma jọ. Ma ti sponsor. Ide sọ yo samudia mẹ. A bi ye ni ra ni no fi. Ẹ wẹ bo. Ya, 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 di, ya, ye wẹ bo. Ah. Ẹ mu ore. Sature ba ko, ba ko, ba sature. Ẹbọ wẹ yọ rre. Osa wẹ sẹ ma dẹ kpokpo wẹ vbe khian ne u viẹ. Wa rre kpagbe o. Ẹhẹn. Ikpagbe, I te wẹ ne I tie uwa khian fuan, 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 vbe ọmwa ne ọ loke. Ẹ na ko rhie ọpẹ a rre ke ne rrie, ọghọ ka ke dee na. Wa wọn mwẹ na, lele wẹ ne uwẹ ya kpokpo egbe ọdọ. Ọnii rhie ma wẹ ma dẹ rre evba uwiẹ na. Ikpe wa yọ rre ladian. Eban wẹ kpagbe. Ọma, irun ya gbẹn, I wa vbe la lẹga, ne iran ẹtin vbe gie wẹ na vbe gbẹn. Ọkpẹ ni ke khama wẹ na wẹ do khuọnmwi ne u tama mwẹ, okhuo wẹn gbugbu vbene ọ mu emianmwẹ na. La egberra mwẹ, ah. Egberra wẹ. Egberra wẹ. Egberra wẹ. Ọma, lako ne enu gualọ ivbi mwẹ ni. Ọmwa mwẹ egbe rẹ. Mẹ ba wẹ yọ, u gha dee. Oyi. Ẹ na do zọ ẹvbo na wẹ, nana miẹn uwẹ wa wẹ international bu, wa viọ ma ye ẹvbo ebo na. Ọ de a te international business. Mẹ a vbe wẹ ne mẹ vbe suẹn, mẹ vbe a wẹ local. Local. I understand. U sẹtin understand. U sẹtin understand. Vbene uwẹ vbe viọ emwa ye ẹvbo ebo na, mẹ vbe a viọ emwa ye igue eso. Wẹ ti understand. Ẹghẹ a sẹ nẹ wa rẹn. Ọ ma, inoya mwẹ ne u rre ẹvbo. Mẹ ghẹ, ọkpẹ ni mẹ vbe kpa hẹ ọna rẹ. Levba sẹ evba, igho vbe gu ẹmwẹ nẹ ne a i tie agba o. Iyọn ni, I wa họn ni. I te gualọ, I wa gualọ, ovbi aleke ne egbe ọkhọ. Ẹ ne egbe wa ọkhọ vbe a mu ni. Irẹn ghi wọ ọkpa khian ti gbogbo na mu ya. Ovbi aleke ne egbe ọkhọ. Uvbi wa nọ. Uvbi ẹre wa nọ. Wẹ a miẹn uvbi, egbe ẹre khuẹrhẹ, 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 khuẹrhẹ. Vbene u ta na. Egbe ẹre khuẹrhẹ, khuẹrhẹ. Ọ gia mu iga yi. Uvbi. Ọ gia ya mu iga yi. Vbene ọ vbe ya khuẹrhẹ, ọ vbe ya mu yin. Ẹvbo na ye, ẹvbo ye. Ẹja. Ọ vbe ye khuẹrhẹ, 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 khuẹrhẹ. Vbene ọ vbe ya khuẹrhẹ, ọ vbe ya mu yin. Vbene u ta na. Ẹja. Ẹvbo na, uvbi ni. Ẹvbo na je nian, wẹ kpa, ẹghẹ ne uwẹ ya kpa rrie do, ọ ma he mu ẹkan. Ọ wa rrọọ. Ẹja. Lahọ wo ọtẹn, ọ ya mwẹ a dee. Iye? Wẹ mẹ lahọ. Mẹ wa sẹ odọ ni mẹ ru uvbi. Uvbi, uvbi, uvbi mẹ guan ne wẹ a dee si, uvbi a kha wẹ yẹn kue ya. Wẹ ya fian ma fi wẹ si uvbi ya dee. Uvbi ya mẹ. Ọ fi ọvbokhan nẹ. Ọna mẹ ya tẹ mu wẹ. Yẹ do. Babi aro. Ee. Yẹ do uvbi. Ọna mẹ ya tẹ mu wẹ. Yẹ do. Uvbi ye khuẹrhẹ, khuẹrhẹ, khuẹrhẹ. Costa Rica. Uvbi gia ya win ga yi. Ọ gia ya win ga yi. Ọ gia ya win ga yi. Costa Rica. I trust you na, uwẹ mẹ. Uvbi. Wẹ ya fẹ ma fian mẹ a tu a kuẹ. Yẹ do. Costa Rica. Yẹ do. Uvbi, koyọ. Iwẹ ne wa do rhulẹ nọ, ọ mwẹ emwi a wa tama. Ọ mwẹ ọvbokhan okpia ọkpa, Uyi a tie ẹre. Wa rẹn ovbi uwa fo ne ọ do mu ẹre odọ. Ọ ke do rre. Owa isin iwinna ne ọ khua, ẹ, ọ na winna odọ. Ọ ke do rre, ọ na do a tama mwẹ wẹẹ, rẹn wa gualọ okhuo ne ọ wa re sọguọsọguọ, ne iran ya yin zẹ vbe amwẹ. Ẹ i sọguọsọguọ ọkpa ne ọ vbe mwẹ ọyẹnmwẹ, ẹ na wa tama, ẹ na wẹ ovbi. I na wẹ uvbi wa nọ. I na wẹ, uvbi ni mẹ, uyinmwẹ o, ọ guẹ, ọ khuẹrhẹkhuẹrhẹ, emwi hia, ọ guẹ ghẹ, uvbi, uvbi a gua guọ guọdọ, uvbi khuẹrhẹkhuẹrhẹ, ọ ghẹ ya wi ga yi. Yẹ do. Ogie ọre vbe gbe. I na tama ẹre, ọ wẹ ọ ma, ọ wẹ ne I tama ruẹn. Ne fianfian ma wẹ mẹ a tama uwẹ, unu ọkpa mẹ a tama uwẹ kan. Nene vbe okhuo okpia wẹ vbene ọ ye. Uyi, ao, Uyi ma o. Uyi. Uyi, Osanobua gha gbọn na ẹre nọ. Vbene ekhọe ye. Ekhọe vba ye khọrọ. Vbene u ye. Ọ ma de vbene u tae na, erriọ nọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ye mwẹ wẹ, ne I wa miẹn evba vbe. Ne u miẹn evba vbe eva? Ọni wẹ ta nọ ta nọ. Ẹ, ọ ma, wa miẹn Uyi, mẹ a miẹn ọnrẹn, mẹ a do tama uwẹ. Vbene wa ya miẹn ọnrẹn, ẹ tọ vbe rhie egbe lẹ vberriọ. Ya do tie wẹ wẹ, ẹhẹn, gẹgẹ ne ima ya miẹn egbe. A wẹ gha kota vbe akhuẹ nọ o, ya akhuẹ nọ o, u wa dee. Ẹ, ota vbe akhuẹ ma. Ota vbe akhuẹ ma. Ẹ kọ yọ. I tama ne u ye khuẹrhẹ, khuẹrhẹ, khuẹrhẹ. La khian zẹ kpẹ. Ihọn ẹ. Uyi, igho ma gbe, gie te imẹ gho. Wẹ vbe vbo la rre? Ẹgui, I wa vbe wọn vbe eso owa. Costa Rica. Ee, ọbọ khian. Okhian ye. Ẹ, okhian ma. Okhian ma. Okhian ẹmwẹ okhian nẹ ma. Iyọ na. Ọna, ọ wa dejọ. Uwẹ si. I gu vbe guan nẹ. Ovbi wẹ, ọwọ ma, wẹ yẹn mwẹ emwi ta. Ọ wẹ sokpan yẹn o miẹn wẹ vbe aro. Ẹ na wa fian mẹ rọ. Miẹn mwẹ rọ. Ọni nọ kue. Eja, mo gu vbe guan ovbi ne ta yẹn kue ya. Costa Rica. I tama ruan. I tama ruan. Ẹ ya miẹn rọ. Ẹhẹn, awo, ọmọ na, ovbi wẹ vbe owa nian. Ọmọ na, ọ yin mwẹ ẹwa nọ. Ọ gbe je wa wẹ vbe owa, akota khuẹrhẹ. A ya miẹn. Akota ya miẹn. Akota khuẹrhẹ. Costa Rica. I ya tie ẹre gbuẹ. Uwẹ si. I ya tie ẹre gbuẹ. Uwẹ si. U gha miẹn, ọ ye. Costa Rica. Wẹ a ti wọ nọ na ni. Kevbe kevbe ne u rhirhi a gualọ ya ru nọ. Ẹ, da vbe tọ ni ra. U ka rhie kan kan mẹ nẹ. Ya rhie nọ ẹ. Ye do. Ya rhie ni ya, ene wẹ kan kan. Ọ i ba gbe rhie 1000. Ya, e ba gbe ta e. Then I wa rhie nọ ẹ. Costa Rica. Ọ ma. Ye do. Ọ ma. U ye gbẹrẹ gbẹrẹ. Ibẹghe. Ọ gẹ ya wẹ gba yi. Ọre, uvbi nọ. Ya mẹ ọre khuẹrẹ khuẹrẹ. Ẹ, khuẹrẹ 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 khuẹrẹ, a ma bẹghe evba o. Ọre, ah, ah. Egbe uvbi guan nẹ, wẹ a fẹfẹ ma. Ah, wẹ ya yu wẹ guẹ. Ọ gha wi guy. Uvbi. Oyo, oyo, vbọ ye na? Oyo. E Costa Rica, eh? E wa tọ, koi. Uvbi, koi. Oye. Koi. I ya yi ighẹ Costa Rica guẹ. Ẹ tie a ya wẹ ku, ẹ tie a wẹ ibava dọ vbe lẹ, ẹ ya wa rhie wẹ ye owa zẹvbe. Ọnii ọ ya mwẹ wẹ ne ọ tie wẹ a dee, ne u guẹ. Vbene imẹ wa bẹ wẹ ban, wa ku mudia dee na wa bẹ ose guẹ. I ya yi vbene ose na vbe ya guẹ, erha uyinmwẹ vbe ya guẹ. Erha na brother. Ya wa rhie wẹ ye owa. Ọnii wa fian ma rẹn ọsọkpa ọkpa nọ, u ka do miẹn iye mwẹ nẹ, mẹ te wa kpe wẹ vberriọ nẹ. I ni do miẹn iye uwẹ. Ne do ghi iye uwẹ nọ nọ ya. Vbene ọkpa ẹrọ ni na, I ya do miẹn iye uwẹ. Ya do miẹn iye uwẹ. Ọkpa nọ wẹ wa kue mẹ wẹ, wa kue mẹ. Ya sẹ odọ ghi iye uwẹ, iye uwẹ a gha nọ wẹ ọta wo mwẹ. U kue iye uwẹ, uwẹ. Ọnii ọkpa gualọ vbe uwẹ. Fian ma rẹn. Ah, oye mose, mose. Koyọ. Uvbi, uvbi gbele khin. Koyọ. Ọ ma wa. Costa Rica. Ah! Ọ ma o. Okay. Later. Uvbi. Koyọ. Mo mose. I ma tama. Costa Rica. I ma tama wa. Ọga ọkhe. I ma tama wa. Mo mose. Ọga na. Ọ gẹ ya win guy. Bẹghe yi. Ọnọ na, eyi guy gele wa nọ a ya win. Ọ gẹ ya win guy. Dare ni mu wẹ la, a rriọ wẹ. Yeah, no. Costa Rica. Iye mwẹ. Ah. Ere nọ mọ mose. Ah. Ere nọ mọ mose. Ìyàwó. We dey do. Wẹ tota. Ah. Tota yìí. Vbene uwẹ rere rre evba ni. Ẹ o, wẹ sẹ wẹ rere ẹsẹ. Ah, okay. U rere ẹsẹ evba ni. Vbe evba ni, vbe evba ni. Ẹ rere fo, ẹ fo. Rhunmwuda I ke rre ọ sẹ week nọ dee. Ẹ o, wẹ wa gbe mu ni khin nian. Yeah. A week, a week. Ẹ vbe eva ile evba ni, e si vbe ẹwọnmwẹ ni. Ọni wọ. Uwọ̀n ni ọ ra rere fo. Esi ni ọ ra rere fo. Wẹ wa ilẹ ka ku kaka bọ. Ẹ tama wẹ ni. A week nọ dee, ẹ de do mi la ẹ. Ma du wẹ ka vbene. Week u kha o. Ẹmwẹ ne u bọ gbẹn week. This was, Ọma wẹ sẹ. Ije o. Mẹ kẹ ne u vbe la o. Ye. Ẹ wẹ. Ye. Ah, ah. Wa mu lọla, de tua zẹ egbe ni ka rre nẹ. Ẹ ti a lẹ, wẹ di owa ya. Ne uwẹ ya kpasi wẹ ma rre. Ọ gha mwẹ egbe mwẹ. Ọ ma rre nene ya wẹ. Ẹhẹn, je. Uyinmwẹ hia rre mwẹ ye owa zẹ evba ni. Erha kha re, ogiẹ ne uwẹ giẹ ra ẹ o. Ẹ, Uyi. Ẹ vbe uwa fo nọ rre uhunmwu ẹvbo dọ. Iye nọ ye. Sokpan ọkpa nọ na khama ẹn wẹ, ne u do miẹn iye mwẹ nẹ, ne ọ rhunmwuda mẹ, mẹ ne imẹ ya ta o. Ọ wẹ iran rre. Uwa ta ẹse, uwa ta ẹse. Sa mẹ mẹ nẹ, ne a ya kpẹ, ne u lọ. De mu ẹhin, ẹhin ra. Vbene camera na? Okay, man, na travel from Canada to America. Na do the from America to Benin. That was 39 years ago. 39 years ago. Na do there. Wẹ sọ na ye camera na winna ni. Wa ghe. Very, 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 very sharp. Mẹ ma lu anyhow. Ọ sharp. Later camera wa na. Ma ba na ya. Wa ka do le. Okay, ya vbe guẹ wa. Aguẹ wa. Ye u ya na. Ye wa ka rie u da o. No, no, wa rie. No, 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 Zuma. Wa ya Zuma. Ye u ya na. Eke a wa vbe dọn. Ere a Zuma. Sẹ, ọni ore ni da, ọni ọdọ are wa sẹ. Ọni Zuma. Wa ya wẹ wẹ in Zuma. Okay, in Zuma. Yeah, Zuma. Iyo, wa ghe bo. Then in Zuma. Wẹ wa guọ ẹ o. So ni bo ya ma wẹ o. So ya wẹ. Ọnọ wa the fastest one wa. Ọ wa ma the business man na. Yeah, no. But Samuel. Ọmọ ẹkpa ni ẹban. Ọmọ ẹkpa. So ọmọ ẹkpa ni business ẹ ghi na sùn ẹ. Wa le ka, ana si ẹ sùn, ọ wa fa ma wa. Ya last rọ. Okay. Wẹ ni afẹfẹ, wẹ o, wẹ. So, wẹ, ma wẹ na na. So, a ghe kpa na ke sùn ẹ. Ọmọ wa ma vbe rọ. Wa pẹpẹ rọ ya kpa. Wa ma vbe rọ. Wa kpa na, wa ma sùn ẹ. Asa, wa na sẹ, a kha vbe wẹ, visa free. No more land to, no more Libya for Morocco. Okay. It's direct to Italy. No more Libya, no more Morocco. Okay. Yeah, anywhere, so I can be able to. Our wife fly over. International! Ugbẹgbẹsa! Ugbẹgbẹsa! Wẹ, ẹsẹ ni wa mọ wa. I will cross over one. Flight one, flight. Yẹn ka bọ wa fi gori. I will turn ya, but the men, ẹ ma mi wọta mẹ la. Ẹ ma mi wọta. Ẹ bẹ kọ tẹ Morocco yẹ tẹ Libya yẹ. Ẹ wọta ye be ye as a kind person, ẹ na la, ẹ na da bọ ye. Ẹ na wa su mẹ ya. Ya ko se Libya yẹ fo. Ẹ ma mi wọta. Ah, ipa wẹ se pe ne o dọ o. Ah, ko ire ba ni a. Every year, every year, ya sa bi na. Ẹ wa se ba wa tu ẹ, ẹ ma be ku, ya ju wa. Okay. Ya, ya se ba bọ ya. International. Ya ba bu ye no, ya ba, ya ba, ya ba. International. Yo wo. Aba mẹ ke gbala wo na se. Ọ ye. Ọ te ye se nẹ. Ya ye mẹ. A o ye mẹ. Ọtún ẹvbo. Ọrọ wa ikpa si aba. Ọ mẹ business so ni ma wa. A business. Na we business na. Ẹvbo ne uwẹ je na, na wa mu wẹ a rre ẹvbo ujo. Di na mẹ wa gbọn nọ mu ya hian ya jo. Ma wẹ nọ, ma vbe Power Lifting. Ma viọ emwa ye ro. Ogie wa vbe fi mwẹ ye uwu egbe. Wẹ viọ emwa ye ro. Igho ma vbe Power Wellington, ma viọ emwa ye ro na. Ọ wa na ye rre ẹvbo na. O miẹn emwa ni fi emwa ye ro, I dey know them for. A ma vbe ne uwẹ ye, Power Lifting. Imẹ, la mu fọnu tota vbe vbọ ya. O ma rẹn Uyi ya? Uyi ovbi uwa fo. Ẹhẹn, iran nian, wẹ a suẹn ne iran rẹn, ẹhẹn, iran wa su. Wẹ ghe ovbi ma ye obo. Kakabọ yẹn. Vbe irẹn ke do rre, ọ na do tama mwẹ wẹ, ne ima vbe Power Wellington, ne ima agent irẹn vbe edian. Emwa kọmwa ne ọ wa rhirhi mu egbe wu irẹn rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ ne ima collect passport iran, ma viọ gie irẹn, ba mu iran rrie ẹvbo ebo. Ọ dẹ wẹ egbe na a tutu. A dẹ ija, mẹ te ẹmwata ma wẹ igbọdẹn. Di irẹn ghi vbe ya wewe ọ ke kpa. Ẹhẹn, a te mẹ ya wewe na te irẹn tama ima wẹ, ghe vbene ima khian. Ii, so, ọ sa o. Ne ọ tama ne ọ ma nọ, wẹ a mu egbe nẹ, wẹ ye ẹvbo ebo, ne ọ tama ne ọ ma. Ya, ọ dia wẹ ya rrie. Ah, o, iwẹ ni wa tama wẹ. Emwi na sọ wọ bọdọ ye tẹtẹrẹ tẹ. Iwẹ ni tama wẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ i tama mẹ na na nian. Vbe a ya lodẹ, vbene ọ ta ye, ọni bu ya dee do khama wẹ ọ ba imẹ egbe nẹ. Ma ke office ma ne ma vbe Power Wellington, ya tama wẹ vbene ma ya run. Uwa wa ke, uwa ke. Eja, o emi ku mẹ je a. Eh? Uyi ne ọ mu egbe rre wẹ ivbi ẹvbo iyẹn, unu ye help iran ghi iran fi iran rrie ẹvbo ebo. Wẹ wẹ ọdọn gbe a. Hey, ma ya la ẹvbo ebo fo. Iya mudia. Ao, iwẹ ni gua do tama wẹ. Iye, wẹ se, iye ne u mu rre na, wa rhiẹnrhiẹn mwẹ vbe họ. Wẹ se kakabọ, ọ ma ya koko egbe. Nọ rhie ọdọ dọ titi. Na. Nọ rhie ẹvbo khọn, ọ wẹ irẹn rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo gelegele. Na. Hey! Wẹ se o. Costa Rica. Wẹ se. Iye, ẹvbo ebo. Iye rre egbe mẹ do a rrie Italy. Ya ye lọ. Hey! Costa Rica. Osanobua wẹ se o, mi rhọkpa ne ọ ba na ẹvbo ima na. Baba wẹ se. Eo, ọmọ ji. Ọre ne ọ wa sọpi vbe ẹvbo na, ma sẹ gu ẹre. Ẹdẹ khare. Ṣé wọn pa Costa Rica? Ọ ma wọ ma kọ ni. Wa miẹn business ne iran mu gbọ ye ẹvbo na. E life ima ya vbe ẹvbo na wa change na. The business na. Ọmọ ma ye ẹvbo ebo. Ana. Costa Rica. Ọni nọ ma left from right. Ya wo dọ, ẹvbo condemn mi dẹ. Iwọ mu ọvi ma ye ẹvbo ebo. E ma ya register wo obọ, ọ wa wo passport, wo visa, wo mi ya fẹfẹ ne iran. Uke wa nọ sunu, iran sẹ ẹvbo ebo. Ọni eke na la ye. Sha, eri ugẹ re. Ah, eri ugẹ re, o surprise, ọ ma ni ma kha na, irẹn je nene ẹvbo ebo ni. Avbe mẹ wa mwẹ interest o. Irẹn wa tama mwẹ, te ọ ya dọrọ mwẹ egbe na wa mudia, my God. Erriọ, erriọ, la ọsẹ, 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 ọsẹ. Ivbi ọkpa iyoko wa. Ya kpẹ du mwẹ, mwẹ ne wa tama mwẹ. Akhian. Ija. Ọkpa ni ma ya rrie evba vbe ota, ẹ na ke vbiẹ iyoko wa ni nọ dẹ. Ẹ na ke vbiẹ, ẹ na mẹ ghẹ, ẹ na mọ, ọkpa na wa ya rrie evba vbe ota na, ẹ must to kpẹ. Ya kpọkpa. Wẹ, vbene uwa tota mwa na na, maybe wẹ mwẹ problem. Maybe ke emwa na ya fi ovbi ẹghẹ kherhe ne khian kpẹ egbe, wa gheghe vbe to ni sha zai. Uke nọ sunu isua viẹ ebele panty rre, ebele aloko, ebele Maggi, wa kpẹ egbe yọ vbe Ring Road. Ọmọ ya kpọkpa. Dọkpa na. Nọ rrie iyoko. Ẹ te ẹmwẹ ovbi eni, ọ wa te ẹmwẹ ọkpa. Ẹse ya kpọkpa. Ẹmwẹ wẹ bọ mu mwẹ na. Ẹse ya kpọkpa. Ọkpa. Ẹmwẹ problem ya kpẹ Daniel last one hin kpe ke kpa yẹ vbo na rre. Ima rẹn, eru a gha rre evba ni, eh? Ya suẹn viẹ emwi rre. Mẹ a gẹ de maybe ya ise nene Tunisia nẹ, de tu khian wẹ bill ọkpa mu gu mwẹ ne a kpe vbe odọ. Till then, wẹ wọrọ nẹ, last plate mẹ a kpe ne uwẹ bet. Eo, ẹse international. Ye Tunisia ya. Kọyọ. Iye, oko ni werriẹ, ẹvbo ne ya tama. Bẹghe ovbi na, ka bọ wa wẹ mọ. I ma rẹn na miẹn wẹ okpia vbe do miẹn mwẹ. Ọ ya mwẹ a dee. A wẹ mwẹ gbe avbe rọ, vbe sunu. Na wẹ ne a dee ne do khama wẹ wẹ, I mu egbe ne a ya mu igho yọ unu. Zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. I ma rẹn ne ọ vbe kpẹ egbe vbe otọ. Vbene ọ ye na, zẹ vbe iwinna mwẹ, rhunmwuda iwinna mwẹ na vbe gha dee na, I vbe khama iran wẹ iran rhie ẹghẹ kherhe mẹ ne I vbe gha dee. Ẹwa. Vbene ọ ye, mẹ a vbe gha rrie iwinna vbe akhuẹ, ya idẹgbe rre, ya wẹ ne iran rhie leave like 2 weeks nẹ. I ya dee ne I wa do wẹ emwi ya nọ khẹke vbe egbe ẹre. Ọ ya mwẹ a dee. Ọ te vbe sẹ ẹghẹ ni, wẹ vbe gie uhunmwu ne egbe wẹ. Ya khama mẹ a vbe ladian vbe tama avbe emwi ra. Yọ. Kọyọ. Ọna i vbe ye na. Avbe kpọnmwẹ Osanobua ye, emwi na wa ma. Emwi na ma. Kọ. Ọbokhian. Kọyọ. Evbi a i rhie nuẹn na. Ẹ o ye, ye ni mẹ wa bẹghe na. Ẹko wa sọmọ yẹn mwẹ. Wẹ, a vbe miẹn mwẹ, a miẹn ẹdun. Ẹ o ye, ma, vbene imẹ wa bẹghe irẹn na, ẹdun imẹ na khin. Ẹvbo mwẹ na khin, ayọn mwẹ na khin. Yọn ọkpa, ayọn ne ọ gbọga. Ye, kọyọ. Otagbo mwẹ. Kọyọ. Irọn o, kọyọ nọ. Ọbokhian. Irọn ye. Iyẹn ne ọ ma ma do. Isẹ o. Ẹ ma na. Kọyọ. Irọn. Sama. Ọ bẹghe level ọghe Costa Rica ni gha hanmwa dọ, na wẹ iran viọ ima ye ẹvbo ebo. A serious business nọ vbe ẹvbo na. Ọ ye, iran dey serious, iran gele wa ru ne emwa. Gọe, I ya khuẹ emwa na mẹ ya wẹ passport mẹ. Gele. I ya khuẹ ya mu, I sẹ evba ni nian, iran wẹ ne iran de vbe ya khuẹ ne I do wẹ passport rẹ. Wẹ miẹn eni emwa vbe ebe, wẹ miẹn eni vbe ebe. Eni ughun gha vuọn ebe ni. Eni ne ọ rre ebe ni, ẹvbo na kpa ya kere ni bun wa kẹ vbọ vbe rre. Iran wa wẹ page ne ọ gbọ gbim, iran wa vbe wọ vbe gbim, ọ wa de yan egbe. Vbene I ta na? Ah, ya kho miẹn ya wẹ passport mẹ o. Nene wa gele jẹ ni vbe. I wẹ tọ jẹ ni o. Iran vbe camera ba, wa wa guan wa danmwẹ emwi ya. Vbene u ta na? I ya rre evba, ebo wa họn. Iran mwẹ ne ọ be different, different president, president Tunisia. Gele. Areva. Vbene u ta na? O. Gọe, ẹ khian kpẹgbe, ne ọ be Tunisia mẹ ya call wẹ, +39. Egbe ne ọ mọ sẹ de ya call iye ni. Egbe ya call wẹ. O ghe ti ba ta vbe dọ. So, iran gele wa mean business. Wetin iran mean? Ọghọ mọmọ. Eni wan duẹ kini ba. Evba ni, ọ ni wan nọ my sister. Ọ wa jẹ yin ufo. Vbe a wa sẹ evba ni iran wa focus, e business iran wa ye. Iran gbẹn, iran gbẹn. Ebu a de kua vbe unu. Vbene u ta na. Mama. Ẹna ni khama wẹ o, ne a mu egbe, ẹre egbe suẹn ke Tunisia call wẹ. Do vbe miẹn ne ọ vbe die odọ, vbe viọ iga vbe na ka vbe ne iran vbe ẹbọ. Ẹse rre evba. Ẹse! Ide nian. A ma wa sẹ ma gba ha ne vbe na mu ẹbọ gbọ, iran ghi ta sẹ ọmwa. Mama. Ide na sẹ na. La mama nọ yo. A rhie ẹvbo owa. Ẹkpo ne iran gie ye kẹkhu. Kie zip ne kherhe ne ọ rre evba, wa miẹn 3000 naira. Ne uwa rhie ẹki na ya de vbe ẹghẹ na re. Ota nẹ. Wọ, ao, wẹ ma wẹ ti le evbare. Ya de emwi vbe ẹki ẹ, u na. Ne u ya collect igho ne u ya de evbare na le vbe ota nẹ. Ọ na gbe utuma. Ha? Wẹ ma wẹ ti le evbare. Ya dele emwi keke rre, ẹ i gie wẹ, ma wẹ ne u do lẹ. Dere ya tobọ mwẹ lẹ. Wọ wa judge na, mẹ ma kha ghi mẹ yo. I ma kha di ade ọdọ mẹ i gbe igunma, igunma ẹmwẹmwẹ. Uzin egbe ya yo, yọn ne ya dẹlẹ rre. Ẹ 3000 ha eba. Vba le na yi. Anything. Emwi na khama ya wa kẹ, ẹ ma de kẹ kiri o. Unu ya mi ọtọ. Wa do. Balagui, uhunmwu vbe odọ ni na rẹn ọghe wa viọ emwa ye ẹvbo ebo na wẹ ne a dee. Yes. Ma vbe passport. The passport. Mẹ emwi rhọkpa yeye. Tama ẹn wa, a mu ẹn. Okay. Vbene ọ ye na nian, a mu passport nẹ, da camera na nian, Pawelity ọ mu ẹn ke ẹvbo ebo rre. Transport nẹ a mu camera na rre lo, flight ọ la rre. Ọ wa kpọlọ. 39 years ẹn gbe vbe ẹvbo ebo. Ah, gbe vbe odọ. So, 39 years ẹ camera na ye na. Ọ tiẹn wẹ. Kakabọ. Ẹhẹn. So, jet mi ready, so, I will hear say wa go here, wa take off. Yes. So, if I mean, you passport, you know, passport is 3000 naira. Yes. So, ba mo ye pa ya de, ma, I can put yourself there. Already, go. Gbogbo àwọn fáyín ṣáyẹn. Yes. Kí mo tó fún ọ, kí mo ọdígba gbe. Ọdígba o, yi. So, wa ko na mu ẹ, original ya pay a. Ọzẹkpẹ igho hia ya, ọzẹkpẹ hia na mi igho. Gbe mu, ọ na mu egbe wẹ bua. Ẹ o, la o, baba, igho. No, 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 ọ wa, ọ ma ya ghe ta, a fi ma ye obo, ma ya ghe ta ọdigho yi ya. Ẹgui baba, irẹn ghe ta digho yi, sokpan igho mẹ la obọ vbe nẹ, ne I ka do ghẹ dẹ. Ọ ma, igho alẹ, igho alẹ, igho alẹ wa de. A fi akpẹ, fi a, jọ ro. A fi akpẹ, igho alẹ bọ ya. Ka gbọn ye otọ ya, ju wa ya digho rre baba na. Wa re. Wẹ, dare, wẹ mẹ, a do jọ bo fi amẹ, wẹ, ye mẹ wo, ọrọ a. I ma ye ọghọ bo dẹ, baba. Ẹ yo ma yo dẹ. Ẹ o. Ẹ ma yo dẹ. Ya khia. Wa mo gbe. Ya mo ya yo bọ yọ vbe fa. Ni wo ke fa. Ẹ o, ilẹ o. Ya mo pito mo na, i mu jọ, ẹ ma yo, wo yo. Ọ ma ya rre vbe ọzẹkpẹ. Wẹ sẹ baba. Inọgọ wa ya zobọ. Go and find money. 6 p.m. I have to. 6, ọ ma, I de zẹgẹ yo. Ẹ ti ma wẹ ni winna. I de zẹgẹ yo rre. Aba ijo ba rrie ne iran na. Ẹ fi akue a. Ah, ba ma de gbin number one vbe na. Wẹ ta money. Igho vbe the camera na. Igho rẹ nọ. Yeah. 1.5 dollars ya do. 1.5 dollars. Who wan go abroad, make una come here o. Abroad for free. Abroad for free. Italy, Belgium, Canada. I do ṣẹlẹ ye o. Iran kue na ta ẹmwẹ ẹvbo na, iran wa ya fi ogolo. Ya fi ogolo, yeah. Na ya fi ogolo. USA, yeah. Belgium, yeah. England, oh. Free visa, free. Along, along, along. I mean along you are. How? Yeah. Coast, coast. Pa Wellington. Yeah, Costa Rica. Pa Wellington, yeah, how you going? Iran wa ma o. How is the ministry? Wa progress. Yes. Yedo. Yeah, very good. Yedo. Okay, go down, brother. No, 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 no. Yedo, 15,000. A wa miẹn vbe na. Florence na, ọ keke do register. All right, all right, all right. Florence Momo. Okay, Momo, Momo, okay, okay, okay. That's good, that's good. Why here, why here? 15,000, owó kìpa. 15,000. 15,000. Okay, amount, where the five? Who dey tell me? So, that guy be your, well, huh? No, where the five, where the 10, man? They made it five, made it 10, well. Why not a video? Ẹ mu ye camera. Ẹ wa, okua, ẹ nya camera ka. Igho na gha mu mẹ. Ọna agreement ni ma make ya. Coach, why? Ah, ah, 7575. Odẹ wo? Then odẹ wo? Then ye camera wo, why we? Oko? When you the camera na? The no go we have the camera. Do you know how much I buy it? Wa ke ma na ko. Ma wa be ba agree be, igho na riri kwan gha mu mẹ. Awa. Awa, in case awa na rhie vbe akho ya, ya, ya do, ya de muria. No, wa rhie owẹ, I rhie owẹ. That thing is 5 hour camera. Agbẹni yotọ. Dọmọ nọ gbẹni yotọ. Ha, ya bẹ. Five, mẹ, the 10, mẹ, wọle five. Ọ mu aro wa. Do a mu aro wa, mu aro wa. Make we scatter the business. But okay, gbẹn mi na gbẹn yotọ. Wẹ mi na gbẹn yotọ. Ya, wẹ Florence Momo. Oh, last one. Oh, okay. Spell it Florence. Wẹ spell it Florence ni. FBI Florence. FBI Florence. Yes. Ude ni. So, iye o nya. Then ude no je, iye o. U copy no re be mene. FBI Florence. 7575, can guy. Do ma kwe, mo camera wẹ ariowa. Imu ni mẹ ariowa. Mẹ kwe, awa wa. E business yi bia. No way. Then o kun mi. Mẹ do 10,000 kwa, mẹ no total ẹ na. Yes, sir. I beg you. No, no dey tell me all those kind thing. You know, yes now. FBI Florence. Ya mu ọghe gbọ. Wa mu ọghe gbọ. Yeah, maka ya mu ọghe gbọ. Then, oh, ya, ma, emo, come on, where this guy come from Benin, say, come on, start this thing. Ya mu ọghe gbọ, ya mu ọghe gbọ, maka ya mu ọghe gbọ. Then, you stop for here. You don't stop for here. Ya slap you. You slap me. Ya, ya, ya. I beg you, no, no, no tell me say you wan slap me. Business wey me you start, say wa mu ọghe gbọ. Okay, I mean, wan take camera go take start my own. Pay them, you no gree pay. Which one be pay and not be pay? Abeg, you stay. Yeah, but I'll get you there. No get me. Stay. Ma put 2,000 join your own money. Later complete. Yeah, if to say you not be when you senior me, I for don comot your teeth. Beg you. Don't dey, don't worry. You man. Abeg. Ah, spell Florence. FBI Florence. FBI Florence. Wa do snap na. Ẹ ma ri igho rẹ nia. Ẹ mẹ ka mu gẹdẹ jẹ ogbo. Ah, I will let me understand. Wo gbe ni vbe ọdọ ma ni gbe ni ye vbe tẹle na we na ri igho nu wa. Okay, okay, okay. Ẹ yẹn nọ nia. Yes na. Nian, ọmọ ovbi je egbe na ya lọ bẹn Mose. Yo, number 1 ya. Ah, o number 6 na. Wo 6 ye. Eh. Okay, okay. O, aye, o, okay, okay. Wẹ miẹn miẹn egbe gbe tẹmwẹ. Ah. Interview ẹ nẹ country nọ. The country wẹ ye. Germany. Germany. Germany, o gbogbo o. That's the 5,000 meter diameter. Okay, 5,000 5,000 meter, 5,000 mm. That's their passport, that's their passport size. Okay. 5,000 mm. I did a roll camera. 5,000 mm. Wa, Okay. Pose. Ẹ kinobọ viọ obọ sotọ, wa kinobọ vberriọ, ivbi Germany, iran like. Go closer to the breast. Ah, okay, sir. Iye ti wẹ obọ vberriọ. Obọ direct ẹ. Ọ ya rhie nẹ. Obọ direct ẹ. Wẹ wo ka direct ẹ na. Biẹ, biẹ, wẹ, obọ biẹ ọgọ se. Biẹ ọgọ, hẹ, biẹ ọgọ. Ẹhẹn, dọlẹ yan yi, dọlẹ yan yi. Dọlẹ yan yi, bọ ka yan yi. Okay. Okay. Ao, ah. Oh, egbe imina na, egbe wọ mẹ. Avbe Germany na kẹmwẹ, ma understand ẹ. Stand there, stand there. Stand there. Stand there, stand there. Stand there, stand there. Stand, stand, stand. Hey! Aba, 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 what did he? Mu ẹn nia. Wẹ ma mu ẹn nẹ. Mu ẹn nẹ, mu ẹn nẹ. Oke, aba, ready. Yes, yeah, okay, yeah, yeah, okay, well. Avbe Germany. Post, two, okay, the press two. One, the press two. Okay. Yes, come on. Nọ na mẹ ọghe. Ọghe Germany na sẹ. Na mu ẹn work. Ye, pa wẹ gu ẹgbe o. Yeah, yeah, 39 years in America. Yeah. In Canada, I was there. Ma. Tama no days nọ ya. Germany, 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 that's 2 weeks time. 2 weeks. Ọ ma rre egbe. Ọ ya khọ gbe ba. Awa, ẹwẹ ya bla zẹ. That 5,000 mm passport ni. I think, but the time, what, Na, yes, na. I can understand, Okoba, Oka, Orejo, Orejo, yeah, Orejo, Alowo. At the moment, sir. What's it? What's it, sir? Hey, Germany. Omuna, ọ i wẹ, ugbẹn ni mọ na, ọ i Germany ne u ma ba mẹ, iseghe ta ye obọ ma mẹ wẹ. Ha? Mẹ ya da ẹho yi. Wẹ wo holy nẹ, holy nẹ. Emọ na, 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 na. Ẹ do lose, a wo do akpe emọ na. Ya muẹn. Ya muẹn. Ẹ wa mọ, wa mu si. Ọmọ rẹ wo rẹ nẹ. Ya bi igho nọ kẹ. Ihu ẹ ba ẹ. Ye do. Ikẹnẹ, ikẹnẹ wọn na ge, ikẹnẹ wọn, ikẹnẹ wọn na ge. Very for the son and very for the job, don't be so. Ah. When you are in, obi mẹ wa di awere were. Iyu. I ma fi ẹko yin abọ. Ye do. Mo give them belle. Ye do. Aye, ero, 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 mu nẹ, ko ta mi. Ide de ogun go bona. We, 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 wa mo a. The public. Ah, we te wa. We, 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 wa, we, re, de mu ko. Ayi, ya ko ke ana. Ẹ gbogbo, dọbọ, re, re, ko ke. Ẹ wọre. Pa Wellington. Osasu Monday na. Na wẹ irẹn rhie Sao Tome. Iran ma he gie uhunmwu rre vbe na. That country, mẹ nọ ye that was, Israel wa ni. Iran ma wọ mẹ tẹn. Eh? Israel wa ni, ọ sẹ, ya ma wa country ni at all, but, Ẹgbẹ na he submit, ma o ni, ẹgbẹ ni mẹ sha. Yẹrẹ, yẹrẹ ya tend to so wrong message. Understand, so Oh, dọmọ. Koyo. Hello, yeah, how are you? Dọmọ, sir, ẹ sẹ. But Useni na, Useni Friday na. Ọyẹ rẹ, ọyẹ rẹ. Ọyẹ, ide, ide, Useni na. Ẹ kọ, Useni. Useni Friday, abi? Useni Friday. Passport ready na Canada, ojo. Well, okay, ọghe ready na Canada, ojo. Canada wa mobọ. Ah, wa fun. Yes. Ọyẹ, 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 ọyẹ. Yes, yes, yes. Okay. Useni Friday. Useni Friday na. Tikẹ, kpa kere, Wa kpa kere, Friday na. Okay, yes. Ade to wa de ro nya. Iran vbe Friday ọgba wa. Yes, now. So why na? Nene igho rre nẹ, sir. Ma rere rere sẹ. Igho otọ. Igho otọ. The country. Okay. Ya ro ne a rrie Tunisia. Tunis. Ẹ wẹ wa rrie. Ẹyin vbe sẹ lọghọ, ẹyin vbe sẹ, wa ghẹ mu passport dada pay mu 1 meter. A trek lọ ni. Okay, wa mu lotọ sẹ. Ẹ o, yẹ lotọ ẹ. Wa mu mwẹ lotọ. Ẹ Tunisia wẹ. Mẹ ma ye ta lotọ ye Tunisia na, mẹ wẹ ta la aeroplane yo. Wa ta ba camera on. Camera on ni, ẹgbẹ na. Wo so wa si wa ni wa gbe 3 months wa ku wa kpari ẹ wọ. Ẹ o, gu mwẹ na vbe fiẹ wẹ na, mẹ gbe mi rhọkpa. Emwi ne camera on. Mẹ unu years ne camera na. Igho tọ. Igho tọ. Igho tọ. Mẹ oghe ta wa mu mwẹ lodẹ uhin, mẹ ghe otọ avbe do la, ah. Mo picture Canada. 1 meter. 1 meter. Oh, Tunisia ni 1 meter nọ. Oh, ẹ ba ni te. Pardon. Wia wi. Ẹse. Wa wẹ ba. Yeah. Ẹ nọ mu wẹ rẹ, mu wẹ rẹ. Pa zẹ ke mu the picture. You go there. The picture nọ ni. Isẹ wẹ igho ni rhie nu enu ya de emwi ni ma he vbe ota na, ọ ya do wẹ passport. Iya, a sokpan de a mu wẹ miẹn evbare la zọ mọ. Ẹ o, mẹ ghi ye. Rere ni igho rre. Igho nọ hin. Igho ni rre nẹ rere. Isẹ, igho bọ nọ mu a uvbi ẹre na yi. Rere. Mo zẹ bọ yi na yi. Pare. Agbẹna ma. Rere ni igho mẹ, mẹ ghi rre evbare wẹ rre mẹ. Wa, una o ti Bring the money come back. You know, sir, bring am. This by outside office. Epa, ma nọ rhie igho mẹ. Okay, igho ni, to make sure we operate igho ni. We Costa Rica. Rhie girl na rrie owa. Ya search thoroughly, ne u ghẹ rhie igho ni gue. Yeah. Ọghe nọ khin vbọ. Ya, ọghe nọ khin. Ẹ, ọna nene igho na gu nia. No, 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 no. You no dey chook hand inside now. You like to dey hide money for there. Bring money come out. Wait, wait, wait. Vbọ khin? Ọtọ mu du iye wa, mi ya search wẹ vbe owa. Ẹ mudia ta vbe office. Ẹ ma wọ mẹ. Ah, bra, abeg. Ah, epa, wetin you wan do so? Ya search wẹ. What's unu? Epa, ya search wẹ. Don't about that. Dota. Enu wa mọ wa keke. Yeah, it's my office. Pawuta office. Ẹ worry, worry, pa. Ẹ lọ pa sunu ati. Ọ igho ni a ke ya go to. That boy, mi church, okay, I'm not gonna worry. When you don't go, you worry. Okay, I worry like that. Ìgbẹ́ lọ tún ní tẹ́ wọn ta. Ma. Ẹ wo ni o were wẹ, fine. Germany. Germany, Germany. Ẹ ṣe dasa gbogbo awa sẹ. Ẹ ye vbe tuntun wẹ Tunisia. Ma rre wẹ, ya rre wẹ yọ. Ọ da 3 months, ya wa wẹ yọ wa. Gele. Ọgba nọ. Ọtun ye ba oyi nọ. Oyi wa nọ. Igho ni gba ka ba wẹ. Ah, ye wa nọ. Ine, ma ya mẹ gbe, yo nya mẹ gbe. Ina ko na gbe, gbe, gẹsi ya fẹ nọ rhie na. Igu ya wa, don't talk to them, but who wa rre ba wa wẹ wẹ. Ya mẹ gbe. Ẹ ya rre ba sẹ gbe. Wa rre ba sẹ gbe rhie gbe. Wa rre ba sẹ gbe rhie gbe. Ni ko na kene ti mi te rhie. Wa mẹ gbe na. I wa sẹ gbe. Ẹni da yi. Ẹ wo, wa rre rhie mọ. Ẹ jẹ, yọ, yọ, rre ba, rre ba. Like bro. Ẹ wẹ rhie mọ. Ẹ gẹ na. Usa sẹ ẹ. Amadi igho yi. Igho rhọkpa guẹ. I vbe ni search ẹsẹ, ma igho ọkpa ma de fua. Na, I wa search, mẹ i zẹ search wẹ, no pour inside, no pour inside. Mẹ ghe ne ya sua mẹ, ya sẹ nọ wa. Ọyẹn yẹn. Ya ho, ya ho, ya ho. Ne ya ho ẹ. I wa zẹ search. Okay. Huh? Total. Mẹ wẹ na tie wẹ rre. Wẹ ghẹ u ka rre vbe ẹdẹrriọ, wa vbe ọtuẹn, wa na suẹn ẹzọ na gbe. Eh? Wẹ ghẹ u ka wẹ wa ye Tunisia. Na wẹ na te fi ẹwe rrie ẹdẹrriọ. Na wẹ, na record ẹre nẹ ghe camera. Eno ya mẹ tie wẹ, wẹ ya sẹtin fi ẹwe rrie nọ. Ẹmwata. Ya sẹtin fi ẹwe rrie nọ. Epa, ẹmwata. Ya rrie wẹ ya rrie Germany. Hey! Hey! Germany! Yes, now. Ẹmwata. Ya rrie wẹ ya rrie Germany. Ah. Ọga mwẹ ma rẹn o. Tama ọga mwẹ ma rẹn. Ẹ, I ta ovbi ita ba. Iri nu tọlọ mwẹ. You know what call a president in Germany? Ọvbokhan ọ pick. Na wẹ hello, na wẹ ọdafẹn irẹn khian khuẹ, na wẹ okay. Na tama ọvbokhan wẹ, as a woman, ọ khẹke ne u understand. Ọ mẹ, Egẹ ọkpa, I na wẹ egẹ mwẹ, I na wẹ egẹ mwẹ nọ. I na wẹ mẹ egẹ mwẹ ọkpa nọ, ọ nian de Germany, but Tunisia ọ ka record. Okay. Ọ na wẹ gia ovbi irẹn, I na wẹ ne ọ gu ẹre guan ghẹ egẹ mwẹ nọ. Ọ na wẹ okay, ọ na wẹ iran gua ovbi irẹn guan. A wa na wa khian la wẹ nene kọ. Ọ na do gu ẹre guan, wa na wẹ okay, iran kue, ne I mu ẹre rrie de Germany. Ẹmwata. Yes now. Pa wẹ si, obọ wẹ i gbuẹ wẹ si. Yes now. Wẹ si. Yes now. Ne ọ de ne I na tama ẹre wẹ woman mwẹ nọ, ọ na wẹ ne uwẹ ya si igho rhọkpa. I ni ghẹ ya saba ni. Yeah, yes. Ha. Pa wẹ si o, wẹ si. No, don't mention, don't mention. Wẹ si kakabọ, wẹ si. Ya, iwẹ nẹ nian, o do miẹn mwẹ vbe owa. Ne I do miẹn wẹ? O do miẹn mwẹ vbe owa. Yeah. Eke ne u na ka search mwẹ vbe Ẹdo. Ẹhẹn, ẹghẹ wa ọtẹn na gbe na wẹ ya search. Vbene u vbe ya search mwẹ vbe Ẹdo. Na na gie mwẹ ne ya search wẹ. Wẹ sẹ pa. Ah. Wẹ sẹ, but Germany a ye gba ẹ. Eh, na o, a jẹ gbe search mwẹ vbe akhuẹ. Na o na search a bia khuẹ. Awo, ẹghẹ ne ọ rhirhi wa rrọọ wẹ khẹ, ẹghẹ ne u wo ne visa wẹ ya ladian, you can come, I will search you. A i wa khian vbe na vbe ghi hẹ. Na ya search. Ẹhẹn. Awo, iran i do do camera ọga mwẹ mu ọ wẹ iran do ẹ, gu mwẹ si emwa na. Asọn nẹ vbo. Ẹhẹn. Wa zobọ nẹ vbe si. Yes, wa de ni search wẹ. Pa wẹ sẹ, ọ mẹ na ye bọkan. Ye bọkan mẹ ọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Jesus! Wẹ sẹ sa. Jesus! Wẹ sẹ. Pa Germany. Now. Hey, Germany. Wẹ sẹ. Ọ ma ya do, ya do. Okay, okay. Ni ya kpẹ ye otọ ta nẹ kese. Jesus! Dọmọ sa. Oh, dọmọ. Germany. Oh, again na. Oh my God. Go your journey here. Go your journey here, 2 weeks along, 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 along. Berlin, Berlin, Berlin. Go your journey here, Berlin, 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 along, along. No more follow land, no more follow Eze. No more follow Eze, no more Libya, no more Tunisia. Direct, Germany. Germany, yeah, Germany, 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 Germany. Ọ rhie evba mu na rrie ẹvbo ọvbehe, iran na sẹ mwẹ. Germany, Germany, Germany. Germany, Germany, Germany with your change. Germany, Germany, Germany with your change. Oh, we no get change. Oh, your change, oh, Germany, Germany, Germany with your change. We no get change, oh, no come dey ask me say, give me change, oh. Who give me 1,000 naira? Change no dey, oh. Germany, Germany, Germany with your change, Germany. Agbọpa Germany, Agbọpa Germany, Germany, Agbọpa. Mẹ kẹ. Emwi wa rre yẹn. You release, one of you. Dem no go any, why the boy just, ya will double passport you. Kile. I will give you double passport. Ah, wẹ sẹ. Na double thing I dey with you. You are here. Wẹ sẹ. You are here. Wẹ sẹ. Dede ni ẹ re do nene. We don na, we do take every day. But get na come here, 2 weeks time, yeah, we are but before that 2 weeks time, we do take every day. Oh. Every, we are every day, 2,000, we are take every day, I call you, man. Okay. Yeah. Wa na ma, yo. Ẹse. Uyo. Àwọn ọ̀nà two passport, ya, two passport, two passport, ya. Ọma wẹ sẹ. Okay. Mi ọmọ. Ọ fi ewure, mi na fi ewure yẹ. Ọ fi, mi na fi ẹtu. Iya, ya ta, ya, ya. A ghi ma odọ. A ghi ọmọ edọ. Okpia ghi ọmọ, okpia ghi ọmọ, izigha. A to wa itobo mi, a to wa itobo mi. Ya na ra pa. Izigha. Baby, erriọ dee. Wẹ sẹ. A mu ẹn yọ. Ọmọ wẹ wa dọtọ. Ah. Ladian rere ladian. Visa wẹ a ladian na. Ah, no, no, no. Passport wẹ already na. Erriọ dee. Wẹ worry, visa wẹ a ladian na. Wẹ sẹ. Go yọ. Wẹ sẹ. I ki mwẹ o. Kakabọ. I ki mwẹ o. Ọmọ wẹ wa dọtọ. Ẹ worry. But wẹ do. Vbene ọ rhirhi a ye. Ba dẹgbe miẹn. Ni vbe do search wẹ. Ni vbe do search wẹ. Kojo. Wa ku ẹ. Miss wẹ here. Ladian rere ladian la. Ọ ladian. Ọ ladian. Kojo. So. Ah. Ah. Brother. Ọ na khuẹn ẹki ne u do yi. Eh? Ọ na guan abi etọ na rhurhu. Vbe ọ kan mwẹ kan wẹ? Uzuọ. Avbe na na ne uwẹ ru na, mẹ ma like ẹre. Mẹ business na na, mẹ ma like egbe ọnọ na. Mẹ ru ẹre uwẹ like ẹre. Wa go vbe ọna na ko. Ẹdẹ ne police a do mu ẹmwa. Iwe ọtẹn ẹn. Will you keep quiet? Why dey talk like that? Ana mẹ mẹ a? Mẹ tama wẹ ne uwẹ control my business na. Huh? Ẹ ti control wẹ. I control wẹ. Akhuẹ u mu ọnọ na, I akhuẹ u mu ọnọ na, ẹghẹ ne ọ kẹ u mu ọnọ na. Ọ ka wẹ a? Ugu ne ovbi ọkhan na. Okọ? Ne ọ te mwẹ na ta, ọ gha wan vbe ne I guan yọ. Ọ ma o. Ọ gha wan vbe ne ọ guan yọ, u te guan yọ. Gia wẹ vbe arọ wẹ, wa vbe a rrie ẹvbo ebo. Ne I gbe kpa ye ẹvbo ni ne ọ kaka vẹ kua vbe wẹ vi ma ye ẹvbo ebo. Mẹ ọ tin wẹ. Agua wẹ a vbe rhie. Gunẹ. Agua. Ne evba ni, ọ lọghọ na yi. Gbinọkhua, ẹ gu mwẹ fi wẹ emwi. Ẹ gu mwẹ fi wẹ emwi, gbinọkhua ẹ. Fi mwẹ emwi, fi mwẹ emwi. Ọma. Fi mwẹ emwi, ba mi gu ẹ guan. Ọ ma o, ọ wẹ nọ. Ba de kankan gu mwẹ vbe yo Samudia mẹ. Ẹhẹn, e kankan kpa sẹ ọghuẹ, dede gbe kankan, ọ ma gha kankan gha okhuo. Isẹtin vbe gie wọ wa. Ẹ mi ọkhan na. Ne ọ te mwẹ nọ, ọ gha wan vbe, ẹ dan wẹ vbe, ọ ma rhie. Ẹ sabai. Ẹ sabai. My dear. Ìwà kà ẹ. Iye, gbogbo àwọn ayẹwo ìbọn náà. Ẹ wọ ọtí Costa Rica. Ọtí ẹ kò sọ ma ha bẹ tó wa, wa rẹ gbogbo. Ẹ kú. Ó wá dòrò náà. Ó wá dòrò náà. Ìyàwó ma ka bẹ Costa Rica. Ẹni sa, ya ma. Wa tie wẹ? Gbinọkhua a tie wẹ sa. Wa gbinẹ. Wa tie ni ra. Wa tie ni ra. Ọkhua, ọkhua. Ya, khua, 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 khua. Kọmputa, ti gbagbe. Kọmputa mo ni, gbinọkhua, khua, mo. Wa ka mo kọmputa, wa mo kọmputa. Wa mo kọmputa. Gbinọkhua, khua, mo. Khua, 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 khua. Eri a wẹ, ni kọmputa ya ye. Ni bla, ni bọ ni kọmputa bọ ya to. Wa mu kọmputa wa. Da, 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 da. Ya, gbinọkhua, khua, mo. Wọ kpa. Ọkhua, khua, ẹ khu ni, ẹ khua wẹ o. Ha? Ẹ vbe la, ọtun na ọba wi bi jọrọ isa wẹ sẹ. Ẹ gbe wọn. Ẹ sẹtin, ẹ sẹtin, wa bẹ kankan ni, ẹ bọ ya re, a sẹtin, ẹ. But wa ni travel la. Ẹ mọ bọ wa na, ẹ kha bọ yu ẹ. Ya kha mẹ Costa Rica. Ẹ mẹ. Ó gbé wa wa bọ, gbé wa wa bọ. Ẹ vbe gbe, ẹ ya gbọmọ, ẹ ya gbé wa wa bọ, wọ kpa. Wọ wa fi wa jagbo, ni ẹ bọ, ẹ fa jagbo. Da ẹ jagbo, ẹ mu yi kọmputa ẹ. Gbé wa wa bọ, gbé wa wa bọ. Yo ka kere amimi. Mama ti meri, uwẹ wa ti wẹ meri. Abe Julieta, ẹrọ, gbé wa wa bọ, amimi. Ẹ wẹ kpa vbe gu atọ. A biọ wọn, wẹ ni do amu nọ ma, ọ wẹ ra, wẹ gbe. Gbé wa wa bọ, wọ kpa vbe yọ. Ẹ wẹ na, wẹ ze wẹ fi ni, wẹ mọ meri ọ Julieta. No wonder, to, no wonder to fi ni, wẹ okpu iwe Costa Rica. Egbo to, Igbinọvia. Ba tie wẹ Igbinọvia, Igbinọvia kan vbe a 2027. Eni da wa mu ne gbu wa vbe egbe. Eni ba wa, wẹ Costa Rica. Mẹ wa tie wa Costa Rica. Mẹ ghi da. Eri ẹ wẹ ba ifi ni wẹ a rhie kọmputa odọ ni, kọmputa wẹ ya crash out. A fi police adu arrest civilian na wẹ, eni da mẹ bi, wẹ kọmputa. Uji yi. Ọtọ ifi ni wẹ ni ghe ọdọ wẹ Costa Rica, wẹ odọ kọ. A ma kọ nian. Re ma gba ni wa tọ, gbẹn wa wa bọ. No, no pa wẹ Costa Rica. Dige ma na tu Costa Rica. Whereas eni dan, ẹrẹ ye mu nẹ, eni ẹbọ. Su a wa gbọ, ya gere nẹ. Ya fe afa wa ma tu wẹ, tu wẹ, tu lẹ, tu wa, ya ku wẹ. Ọni ma rẹ sẹ, wẹ bo sẹ. Ọ de bọrọ dọ, ya su amẹ, ya fa o. Ina na khama okhan na wẹ, ẹdẹ a gbe wa kpolo imẹ, u rhie yọ. Hàn? Ọkhọ halẹ na. Ọkhọ halẹ na nian. Iye. Vbe mẹ tama uwẹ sẹ wẹ ẹdẹ a gbe. Ne uwa gu ẹn mu emu ye na na na. U mu yọ, u khama mwẹ u mu yọ, mẹ wu wẹ mu yọ. Amẹ ne ọ rrọọ ọkpẹ kua. I miẹn mẹ ya mu yọ vbe na. Wa miẹn vbe ọ zunu. Uyi ya kha wẹ iran rre, dẹghe uki ọkpa wa ye na, uyi ma ye rre. Ọna fi wa fiama. Te uyi ọ ma agbọn, ọ ma mu egbe agbọn. Uyi bu imian die owa, ẹ ti bu imian die owa na do tama mwẹ wẹ, ghe, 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 ghe. Uyi ọ do tama mwẹ, wẹ ziengbe, iwinna ọ siẹ. Iwinna nọ. Ọni nọ wẹ ne vbe tie vbe uwa ya. Ọ wa relax vbene a miẹn wẹ irẹn ma sẹ ọmwa ẹre ye dian. Vbene uyi ma na tie uwẹ ni, wẹ tie ẹre. Na relax na, ma na ghi rẹn sẹ ọmwa ẹre ye dian. Vbe uyi ma sẹ eke ne uwẹ ye, ọ ma do sobọ unu rre uwẹ. Wẹ sẹ, wẹ die owa ya. Alughan vbe rrọọ. Ziengbe, iwinna nọ. Ya. Ẹ vbe ya fi ekhọe werriẹ. Deghẹ ni fi werriẹ. Ọvbokhan ni I wa hu ẹmwẹ ọnrẹn. Deghẹ ni fi werriẹ. Mẹ a. Uki ọkpa ẹkan. Ọdọfọn mwẹ eso, ọ iran ye he ukpia, iran rre. Iran ye ziengbe khọe. Ke emwa vbe uki ọkpa. Ẹ ti wẹ nene emwi ne u yi ru, ẹ te ọ ma, ẹ ma, uki ho. Mẹ rẹn ẹdẹrriọ tama mwẹ wẹ ọ te sẹ uzọla ọkpa uzọla eva wẹ iran vbe gbe rre. Han? Ne ọ wa ya kpa nian, ma vbe gbe rre. Ovbi ọkhan na khin. Wẹ tama rẹn nẹ, wẹ ọ rẹn emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn nẹ, ọ wa vbe ya fi obọ ye ọba, ọnii ọ fo. Ya vbe ota nẹ sẹ ọdọ erha, ne iran nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ de iran họn ẹmwẹ ọnrẹn. Ma rhie obọ lele evba kha nọ. Ah, Obi. What's that? Oh, yeah, na. Don't wait till what? Eh. Eh, na. Tabe ẹmwẹ. Ẹmwẹ vberriọ ni. Ọ si. Ẹ, ọ sẹ wẹ nọ. Ne ọ ya kpa ke dẹrẹ a dee. 2 weeks ọ wa ye na. I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. I, Uyi. Eh. Uyi ma tie uwẹ vbe fua? Ọ ma tie mwẹ. Ẹgia fi ma fian Uyi a. Iwinna iran tẹn mwẹ, ẹ ke iran zobọ zọ wẹ. Erriọ iwinna iran wa ye. Iya, da ma ivbi iwinna ni nọ wẹ ne ẹ tie mwẹ. Ẹgia fi ma fian Uyi a rre. Iya, ni wẹ vbe sukua Uyi a. Ọ wa sukua o. Wẹ te mianmian mwẹ nẹ. Bọ I mianmian wẹ. Bọ I mianmian wẹ. Uyi sẹtin mianmian wẹ vbọ. Koyọ. Iye ne uwẹ te wa gualọ imẹ dee. Ẹhẹn na. Ọ si ọmwẹ ki wọ ya mẹ wọn ni. Khian ru, vbe u dia I mianmian wẹ. Vbene uwẹ kpẹrẹkpẹrẹ. Ẹ mianmian kuan. Iye do. Ee, bẹdẹ. Okay, okay, okay. Ọ sẹ ni wẹ ni. Ọmọ ò ní yé, ègbè náà yà lọ bẹ, ẹnu sí. Ah, ah, ah. Ṣé èyí ni tagbe nia? Wọ yẹn ni nia? Oh, no wonder ya wo ni wa de vbe na. Ọ ni tagbe nia. Computer wa reject ọni zẹ. Computer wa reject ni, ọ to tagbe. Wẹ reject? Ah, ai wa, mẹ a wa plug computer wa bẹrẹ wẹ, computer wẹ, blood of Jesus. Ah, ah. Ọ tagbe. Àwọn ebo ma kpe, ebo ni tagbe. Ah. Ejemi president wa tube, wa tube sẹ, wẹ be ya gbe vbe wẹ egbe na lebe, wa ta ẹbọ. Mo yi egbe na lebe mo si. Ah, it's too long. E gha gu mẹ gu sef. Eni mwẹ ni khian epa. But ọ tagbe. Wẹ anyway, there's alternative o. I da do a imi a. Ọ la wẹ you are pay already that you wa ye Germany, I da do a imi ebo ni. Ọ do wẹ alternative, ọ na wẹ da vbe wẹ. Ọ na wẹ da a khian si ni yi eva. Ọ na do a ọmọ, egbe na lobẹ. Egbe na lobẹ. Wa ta ẹbọ. Ọ yes, ọmọ, egbe. Abbreviation it. Ọ wa wẹ, ọ wa nọ wẹ, ọmọ egbe, that's all. Wa tie wẹ, ọmọ egbe. Ẹhẹn, egbe ta ẹbọ. But ma ye fo, igho, wa igbo wẹ wo sha. Ah, 3000 ni ka vbe dẹrẹ. Yeah, ọ ma gbe ni. Wọ gbe ẹ? Ọ gbe ni. So, na fa ya vbe wẹ, ya ni di wọ vbe sha, but if you help me, I will help you. No, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. A people go, ẹ worry, ẹ worry, worry, sẹ do mi ẹmwẹ. Wa rre, wa rre, ẹ do wa rre, u do wa mu phone ni bo wa gbo, bo wa gbo. Ẹ do wa mi ẹmwẹ. Wa gbo, wa gbo, bo wa direct. President of them direct wa gbo, so ya, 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 ya ka ba wa call you. Wa rre, wa call direct. Ọma, wẹ sẹ. Gbogbo rẹ o. Ẹ sẹ pa. Sharp, sharp. Okay, bye. Wẹ sẹ. Yo. egbe na do mẹ mọ, ma ghi a gbe agbọn ye. Ma agbọn na ghe mẹ do rre agbọn do wa ga, vbe agbọn ye. Ẹ ti gbọn ye. Igho wẹ vbo? Ini igho nọ. Ya, a vbe tọ, a vbe tọ, 3000 do tọ. Ọgba, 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 ọgba. De u like unu a rrie? Canada. Canada, Canada. And data page of Canada is, I can move data page in your passport, 1000 by M, by M. Where you? That is the size of the passport. Okay, 1000 by M. By M, by M, right. On that Canada passport page. Okay. 1000 by M, by M. That is meter, yeah. Going to Canada. Okay. Data page, 1000 by M, by M. I want to claim them, okay, yeah. 1000 by M, by M, by M. Okay. Visa, wa visa rẹ ọ. Ọrẹ wa la. Tó bọ́, mo tó bọ́, mo yàn. Nọ na M by M na. Wẹ data page o. Okay. By M. 1000 by M, by M. So, wẹ yọ ya? Wẹ M by M, Canada. Yes. A gie vbọ, epa ma tama ya. Kama, kama, a gie vbọ ya. Ivbi Canada, ye wa gua gie zẹ, ya gie. Wẹ vbe khian sẹ, wa rhie miẹn visa, Canada. My sister. Ye wa rhie. Wa gu gbe ma o, ya fiẹlẹ kan nẹ. Yeah, wẹ ya do gia fo body. Wẹ ya do a. Ah, come on, wa fe, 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 ga. Jọ gbe, mẹ, ọ wẹ ne mẹ mu ẹ, mu ba, mu ẹ. Ẹ fo body, wẹ ya do fe. U mama, mama, mo lẹ ga, ẹ ja mu. Abeg, take am. And you just dey quarrel, you just dey quarrel. Ọ ko ma ẹ ban. Ha. Ọ lẹ lẹ lọ. Abeg, wa wẹ quarrel for everything. Bọ́ọ̀lù. Oya, muda, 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 muda. Joe, by yourself. Ẹ ya de fa mi, camera na gbọghọ. Ẹ wọ di, ọna akọ ẹ tẹlẹ. Ẹ jẹ de, ẹ jẹ fo bọ de. Yeah. Amen. Emu ba emu nọ ni, a wo wẹ emu ba. Very clear picture. Picture clear so now. Ah, ah, what, very fine picture. Ba emu, ba emu, wo mu e na. What ba emu, yes, ba emu. Na, oh, Canada. Very fine, clear picture now. Yeah, go ma de ga, camera, very sharp camera. Now. Ma, wa mu tia. Yes, o. Everything ya pe. Yes. E camera wẹ na 39 years old. Ah, oh, yeah, o. Ah. Ọmọ wia ba ẹ. Wa gbọ wia o. Epa ya mẹ ti dia nia. Ghẹ. Ẹ nọ pe yi. Ọmọ se. Ẹ mu bẹ. Wa gie ẹse. Ye do. Ya ko do le judge mọ. Ya ko. Abi. Ao. Ya ko rẹ gbe o. Wa ita wi ya ko. 1 week wa no. Ah, ah. Èmi na mu emu ba emu. Okay. A ke do sign jọ vbe ria, local government vbe ya ke do sign. Ao. Ije 1 week. A ke do sign ẹ. Mẹ vbe kha 3 days ni ọ rre gbe. The go wẹ ni bọ nẹ kua ni. Ọmọ, ẹ gbe la. Oya, bọ, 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 bọ. Wẹ se. Costa Rica. Ya tu si gẹ na. Ẹ, tu ta, de no ya tu si gẹ na. Eto si wẹ. Ọmọ sẹ yan. Ẹ ju obọ kan, wa gha ju obọ kan, ẹgbẹ ọvbehe ẹvbo na, ẹ ju obọ kan na. Ẹ, ọ sure nọ? De na sẹ mẹ ne ogun mẹ ghe, girlfriend yi nọ. Ẹ, u yi ma rre emwa nian. U yi rre emwa. Ẹ, mẹ fẹ sit down. Sit down there. U yi rre emwa. Wa na ta vberriọ, ẹgbẹ mẹ gẹ na. Ẹ? Ẹ, girlfriend yi na. U yi ma rre emwa, baba, u yi rre emwa. You know, my friend. Ẹ, ne ovbi ẹ, wa gie ma vbe, ovbi Uvbi. Ẹ, ọ na Uvbi. Ẹ, gu mẹ ma Uvbi, to si ye ma ko nẹ, mẹ to ya to si. Abeg, no try yourself. Ẹ, ma to si, ma no, okay. Ẹ dan mọ, ẹ dan mọ. I'll stop you. Gbọ mi hua. This man will just Na, sit down, ọtun, ọtun, ọtun. No, no, Uyi go kill you. Uyi go kill you. Wẹ vbene u ji ye international agent. Ọ gua. Well, I no gree with me too that. Go to start. Before I come here, go work. Hello? gree, no gree, no gree. Dọmọ. Uwa hia. Uwa hia. Ni wẹ vbe ye. Iche. Mẹ, iche. Ẹ ti vbe te gbe wa wẹ mẹ. Mẹ te wẹ. Ọ wa ye gbo ẹkan. Uwa ye tight. Go ahead, no. Uwa ye tight. Dọmọ. Ihọn. Okhian ghi ye na. Ẹ, wa ye se. Iran call mẹ nẹ. Iran call mẹ nẹ. Owiẹ na. Wẹ, e Germany visa wẹ ready nẹ. Hey! Hallelujah, yes, o. Hallelujah. Come join me, praise the Lord, oh. Ẹ ma ta. Wẹ se. Ẹ wẹ Germany visa wẹ ready nẹ, wẹ, airline wa la sef, aeroplane wa la. A fi kpọ airline nọ. A fi kpọ airline. Ẹ na. Hey! Ẹ ko ya wa sẹ wẹ ye. E bed vbe hia, ekenu wẹ a lo vbe hia, vbe plane hia rọ. Wa ru aeroplane. Yes now. But wọn vbe bọ ọdọn vbe akpu ẹ, iran wa le wa. Ẹ ma ta. Yes na, wọn vbe bọ ọdọn. Wọn vbe bọ ọdọn, ẹ mẹ like ẹ na. Ẹ, uwẹ aeroplane. Wẹ se. Ibuki ye ya ye otọ nẹ. Wẹ se. Iyọn ẹ. Iyọn ẹ. Wẹ se. Iran sẹ lere, ẹ tama ọmwa rhọkpa. Ẹ, ba, a gha rrie ẹvbo ebo, ẹ tama ọmwa. Ẹ tama egbe. Ohiẹn ya sẹ egbe ọtuẹn. Mẹ ta o, mẹ khian te nọ wẹ ban dọti mẹ hẹn. Okay. Ẹ o, I ta. A tama egbe vbe a rrie ẹvbo ebo. Ma. Ẹhẹn. Wẹ se. Ẹhẹn. Ọ wa rre vbe akhuẹ. Iwe, I ye na tie wẹ, I viọ nuẹn, so wa levba rrie ẹvbo ebo. A fi kpọ airline wa khọ wẹ. Ọ da mwẹ vbe akpa sẹ wẹ a. A gbẹn ni uwẹ jọ, ẹ wọ, a gbẹn ni uwẹ jọ. Vbe uwa fi kpọ airline, a wa gbẹn ni uwẹ jọ. Yo, mẹ wẹ ya ku. Wẹ wẹ, ọkpọmwẹ sẹ wẹ na wu yan vbe. Vbene I na miẹn uwẹ nene, visa rere ni sign nẹ. Ọ te ye vbene I ye mu ọghọta na nuẹn. Ne I ya search wẹ, ne I ya search wẹ, burre gia gba khian. Ne I ya search wẹ. Ya do. Wẹ se. Ekpaka wa wu mẹ. Ai, mẹ nọ wẹ se na nọ ma. Ekpaka wa wu mẹ. Ẹ gẹ mu ya, ẹ gẹ mu. Ekpaka wa wu mẹ. Ẹ gẹ mu so dọ. Ya ni vbe la ye. Ah. Ya ya search wẹ. Ya ya search wẹ. So, wẹ mẹ wẹ mose. Vbe picture wẹ wẹ dẹrọ ni, wẹ do mu wẹ dẹrọ ni. That picture, very fine picture. Na post ege Canada president. Ọ i bẹghe, ọ i wẹ nọ so. I gha ku wẹ, wẹ so ya bi, ma yẹrẹ wẹ ya di Nigeria. Wẹ mose sẹ, wẹ, a wẹ mẹ na bi keke sẹ, mẹ na bi di Nigeria. Ẹ wẹ, ẹ sẹ wa gẹ o. Ẹ wẹ sẹ na, ẹ wẹ na. Ẹ wẹ, you are for Canada, wẹ. Then we tell you what you say. Ẹ o, ọni nọ wẹ ya rre kpa. Ah, ẹ sẹ ni, ẹ sẹ ni. Come to Canada. By we. Dede no sẹ ni. Maybe before the point, maybe all you say yes, but bye, bye, bye. Yeah, yeah, bye, bye. Ẹ o, bye. Mo se pe, ba, yeah, you are very nice, yeah. Ade, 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 so, wa kọ ni mẹ ti wa mu. Wa mu, wa mu. Ah, ah, ah. Get out there. Lọ sẹ gbe vberriọ rre. Ah? Ẹ ke president yọ, ẹ mu ye la president. President of America, president of Canada, me ko come. But when you think, wetin dey worry you now? You ma get some of better news again now. Ọtẹ, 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 wẹ la. Fada bi akẹmi. Fada bi akẹmi. Kọmọ ni wo ni tamu jia. Vbọ na yi, pa wẹ liti gbia na yẹn gbe yẹn rẹ. Wa yẹn. Mẹ ma kata mu. Ẹ, mẹ rẹ rẹ ayọ nure. De ra nọ ri yọ nure. Du, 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 wẹ, wẹ kia, mẹ ma wẹ kia tẹ mẹ. Ah, mẹ nọ, ọna, ọna, o, ọmọ nu gbẹrẹ agbejẹ guan mẹ dẹ. Yo, ya, yu, ẹhẹ, bu ye ma ku mẹ, mẹ ya fẹ o ye. Ah, this man go wa fa wa o. Asa. Then, as they, then no, no, but me, I for don comot your teeth. What man are you? Wẹ hia, wo ba dẹ, mẹ va wọ nẹ. U va wọ nẹ? Phone wẹ na, ya call you ni tama. Wẹ ko, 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 ya call you ni tama. Aba international this thing, u si wẹ, ọ wẹ hia miẹn okhuo. Ẹ worry, ẹ worry. Then you do what's in that worry? Ya, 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 ya. Ẹ try, ẹ wẹ gbe try, ẹ wẹ gbe mu ila. Can no send that one. U ma register machine ya o. We have bana, what do you want that for? Boss, I know that because my friend. Wa. U ye, u ye re ma ya. Abeg, abeg, no try am again. No way. Nonsense. Mother, mother say, iye ma ku me ya, maybe I will go back. No try am again o. I dey tell you o, I will be try o. Wa mudia nẹ, wa ya wa order nẹ. Ah. I ma understand nẹ, wa mudia nẹ, wa ya wa order nẹ. La ri ye ni gu igho mwẹ, mẹ sisọ ma gba ẹre. Ọ ladian passport wa, ọ ladian. Ọ ladian nẹ, ne iran send ẹre ẹkan nọ. Wa ya wa bẹrù mẹ. Nẹ kpu ma rre a dee. De mẹ nẹ kpu ma rre a dee. Ne ọ wa di mẹ sẹ vbe uwẹ, imẹ wa mi na mi a fi kpọ airline. Do fi mi na gbọnna nẹ ma miẹn ọẹn. A tama wẹ a fi kpọ airline rre. Ọ mudia ya gbọ park ọkhọ wa nẹ. A gbọ park. Vbe emwa na? Ẹ a fi kpọ airline. Ẹ, ọ wẹ ọ ghi rẹn nọ. Ẹ, ọ sọ ma na hama mwẹ ke do a dee wẹ ọ ma ni do ya la. Passport ni ma na rre nẹ, u sẹtin la ọ. And the UNN, avbe iran ni wẹ UNN na, u ma, avbe UNN. Ọ ghi mẹ vbe vbo? Ọ wẹ ni, ọ ghe Canada ni. Iran i dẹghe face wẹ vbe ẹdẹrriọ, iran wẹ, ọ na face, I na tama ọga mwẹ, I na wẹ face ẹre nọ. Iran na tama ọga mwẹ wẹ okay, iran send ẹre rre. E UNN nọ i da ye na. La ye ti ta lọ, igho mwẹ mẹ. Ah, igho, wa mudia. Mudia la wowo. Vbene a na miẹn ẹghẹ ọghe imẹ vbe easy vbe uwẹ na, wẹ connect mẹ na fi kpọ airline, mẹ na bu iran ni. Wẹ gi mẹ wẹ ọkpọkpa. Ẹdẹ ni ko mẹ passport vbe ẹdẹ, eva, eri utọ yọ, u te gbe mwẹ wa. Ye, ọgho mwẹ mẹ. Ye, la wa gbe wa, wa gbe wa fi kpọ airline ni mẹ la. U te gbe mwẹ wa, lẹdẹ. Wa gbe wa o, ẹ gbe wa, no kill am o. Epa, I want enter fi kpọ airline, abeg. Wa gbe mwẹ wa, wẹ ne ọkpa nọ, mi. Ẹhẹn, wa la, wa gbe wa, na settle matter na, wa sa. Why you know why ya dey you want, ọmwa wọn mwẹ? Ah, o, igho ne uwa si na, wa i ghe ticket ya. Wa si ghe ticket, wa ma ghe ta si ghe ticket. Wẹ ta ni mẹ vberriọ, wẹ ta ni mẹ vberriọ, wẹ ta. Wa ma mẹ ya si. Ẹ, ọ wẹ tẹ mẹ, a wẹ nẹ. Wẹ ta na mẹ. A ma na tama wa, wa je wa gha. Ẹ, i mọ je wa, ẹ, ma je wa, ẹ, ghe ta de ticket. Wa mu ne ko tọ. Mu ne ko tọ. Wa mẹ wa gbọna. Wa miẹn. Wa kere ma ẹ wẹ ta de. Wa e. Vbene uwa van nọ na la wẹ camera. Ye la wẹ. Ebu ayi. Ye la wẹ, ye la wẹ, ebu ayi. Ebu ayi yan wo. Iye ma rhie igho mẹ mẹ, iye ma rhie igho mẹ mẹ. Okay, wa, ekene plug phone mi, ne I ya ghe de iran send. Ki ma koko a. Wa ghe akhian na ya ghe. Wa ghe akhian na ya ghe. Le ma na. Your own can, your con now. Oh, Germany, your own can, your con. You can be there. I know. Gu mẹ guan ra fi kpọ ẹlẹ abọ. Ọkọ khian rua. Dọ ebe vbo. Ehọ o. Akpọnmwẹ Osa. Ọ. Kẹhẹ ẹvbo wa gberra. Ọ. Ta ẹre ya, ima ya oyo dẹ. Rhunmwuda wẹ uzọla ọkpa, uzọla eva. Uki ọkpa wa do gba, gbalaka. A ma rẹn mwẹ wẹ. Ọ na vbe a je vberriọ ẹre. Iwinna ima ọgbẹn so, ọ wa gbalọ, ọ ye kankankan. Iwinna na, ẹ i miẹn ọvbehe. Levba sẹ evba, wẹ ghi winna passport ni ma. A ma gbe aro kotọ vbọ, ọgbẹn so na ya make mistake. Ẹ i miẹn ọvbehe. Ẹ, kevbe a tama ẹn na wẹ ne ọ gbe orhiọn kotọ ghẹ, wa ghi winna khian nọ. Ẹ wa. Emwi ọkpa wẹ ya wa be emwi ku, u wa vbe tie ọmwa vbe uwa ya. Ọ ma tie ọmwa vbe uwa ya. Ẹ o, iye a tie kherhe kherhe. Ẹ gha, afianma te a fian ovbi ẹre wẹ, uzọla ọkpa, uzọla eva, uki ọkpa gba ma miẹn. Iye, a ma vbe tie vbe uwa ya. Iye a tie kherhe kherhe. Iye mẹ a wa su vbe a nọ, iye ẹvbo na ma vbe tie ya. Ah, ovbi mwẹ na. Kpa mọ di tẹ mwẹ. Levba sẹ evba, dọmwa ni khian sọ vbene ogie olese na, wa si a nọ ọmwa vbe ya. Ya wẹ viẹ nẹ, ne ọ ma na rherhe rre wẹ vbe mu ovbi dia. Wẹ ne u la unu egbe mwẹ. Vbene I wa sẹ na, I wa sẹ vbe a, vbene uwẹ ghi mose mose na, ọ nian. Mẹ ma rọ, mẹ ma nọ. A kpọnmwẹ ovbi vbọ. Ọni ebo. Wẹ ghi na? Na nọ. I ma yi ya ye ọmọ yi. Unu ya ta iwe. Wa miẹn. Ah? Iwe iran. Dọnọ amwa na. U ya wẹ. Ọ ni rhie ma wẹ, u yi wẹ amwa na na. Ẹ u ye ọmọ ẹkpo nuẹn. Anọ. Anọ. Ẹfe, vbe na khin? Unọ emwi nọ na hin. Unọ emwi nọ na hin. Afikpo ẹla ima miẹn, e visa ima miẹn. Ah? Oh. Uwẹ na ye na nọ, du mu ẹko mẹ ye uwẹ. Mọ wẹ ne u mu ẹko a? Du wẹ ne u mu ẹko. Mọ wẹ ne u mu ẹko a? U gha wẹ nene emwi vbo? Wẹ i de du ni tin ukọ. U gha sashi mẹ vbo? Wẹ mudia nẹ, afikpo ẹla mudia khọ gbẹ. Ẹ na mẹ afikpo ẹla ni. E passport wẹ already nẹ nian. Ẹ nu ta na o, ẹ nu ta na, ẹ nu ta na, wa ko ni ga. Ọsẹ, people dey pass o, no let me dey pass, me dey pass, me dey pass. Ye agbera ni ẹbẹghe nọ sunu. Ọma, e passport wẹ ọgbẹ ta wẹ ni ti. Ọgbẹ. Na wa bu ẹ, da yo na tu ẹ yu wẹ, i kama wẹ, i kama wẹ, wẹ tu sashi mẹ, tu sashi mẹ, na na ko la nẹ, na wa nọ mẹ du wẹ ni ya mọ. Ọma bu mẹ sin vbe ẹdẹrriọ na. Ọ ka tama wẹ no remove am, no remove am. No remove am, he say me you come give me belle. Ọ wẹ bu ẹ, pa wẹ leti na, e passport wẹ bu ẹ, bu ẹ. Ẹ nọ ghe de ma hin, ọmọ pa vbe yin do bu ẹ. Lẹ ko da unu gia bu ẹ. Wẹ bu ẹ ni ọma wa ẹ a. Isha, ẹ wẹ mẹ, ẹ wọ wa sashi mẹ, gia bu ẹ, ya ha mẹ. Which kind thing be that one? Ah. So, ya bu ẹ ni, ya. Ere ya da you so don, na so I feel you read that. Eh, no dey go now, no dey give your passport. No dey go. Your airline dey wait for you. E dey wait for me. You no go, no, here dey. Dey go now. Don't give me belle, you wan come dey talk say this thing. No be you say ma leave am inside, ma leave am inside. Okay, let me go fit for airline, no dey down where you dey. Time me go. Marie mẹ, u mu ẹko mẹ. Eh, you too pound me like fufu. The passport mẹ mẹ. The passport mẹ mẹ. I don't need passport now. The passport mẹ mẹ. The passport mẹ mẹ. Ẹko e passport. Eh, na. Ha! Passport mẹ mẹ o. Then what? Ọghe de nọ kibọ. Passport. No, for two minutes. Na you for talk am now. Wo te ha si vbe bẹ. Na we ti ha si. Ara bẹ talk am. Wo nọ de mẹ ni pa ima na re. Iran wa, pa. La passport, ẹse nọ wẹ la re nẹ. La wa zẹ gie, wa waste your time. Adoria. Mo take it. Ya, ọ bu wẹ do wẹ mẹ. Your passport now. No, my. Give me wetin you dey talk for mouth. So, na the passport. Uji wa re, uji wa re. Do you know? Bo khian. Go ahead, ta lọ, ghe ne ọ mu ẹko nẹ. Ọna ọ mu ẹko ne uwẹ. Uwẹ vbe mu ẹko. Eh? Ọna ọ mu ẹko ne uwẹ. I gele bẹghe ghe ekhue dẹdẹ muẹn. U ma ghi miẹn okpia vbe rre ẹvbo na, u na ru iyẹn. Ba vbe passport. Rhunmwuda passport. Dẹdẹ ne uwa suẹn, dẹdẹ ne uwa suẹn vbe business passport. Na we oyi. De we nọ ni hin. Ipata ma le. Ipata wa wo. Igwe ma le, igwe. Immigration wa khian. Igwe. Ah, so we don't understand that. They understand. The international immigration, na we be local immigration. Yeah. Oh, okay. Elo ma wa. I want to tell you, say, passport na, if I send the girl, who when you The passport na. What you mean, they understand? They don't understand. Ọ̀dà lẹ́nu ẹgbẹ́. Immigration wa wa na yan ko. Local immigration, we international. Yo, ma, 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 Zingbe. Ọ̀gá mi, ọ̀gá mi, ọ̀gá mi. Whose passport be that? Who you say go give them? Ma vbe wẹ. Ma vbe wẹ. Mẹ nu yi wa ba wẹ. De, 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 boss, ani kana ba. Ah, ah. U ma ghi vbe miẹn okhuo vbe ni mu ẹko na. Girlfriend mẹ wẹ vbe ya mu ẹko. Okay, tun ni wẹ nọ. Ekhue mu nọ na, de ekhue mu wẹ wa. Ekhue mu ẹ. U ma vbe miẹn ọmwa gbọn vbe lele iyẹn. Ah, I look one with him. Yeah, who you really? Yeah, we no understand it. We understand. That's it. Zengbe, de. Wẹ worry. Gẹgẹ ruan. Okay. Ah, ruan. Okay, so, Ajá mọ nọ. Hello? Why the money? Why? Iran wa rre emwa na, wa do rre iran. Danuko. Yes. Impersonation iran ru. Yes. Wa do rre iran. Iran wa rre emwa na iran eva. Uyi, we call the police here. Impersonation, yes. Of what now? Enu wa hin wa wo wa. We be local, impersonation. Wa de nu wa do rre iran. Enu wa gba rẹ ọzọ gẹdẹ. Yes, wa de, wa de, wa de. Ẹhẹn, ire ma. Uyi, Uyi, na we be o. We for where? We for where? We get the man we say we. No, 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 me we. Ibi ki ko ya re bo na wa. Wa, we ya fo ne rude. Ba mẹ passport. Ah, no, no, we mu no, we, worry, we are the line we go. We are the visa. We na call the police here now. Okay, call vigilante, vigilante. Wo, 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 wo. Ni te vigilante. Call the vigilante. Vigilante no ya gbo we. Ẹ o, e police ni tie na iran rre. No, e size man na. Ẹ ne uwẹ ife. Ẹ nọ kinu wa mẹ wẹ ma tie DSS. Efe no ma ne. Bia tie DSS. E pe wẹ wa. E size. Gbẹ̀rẹ̀ ẹ sì ni. Oyin na wi wi o. Inú wa wa wẹ. Inú wa wa wẹ. Ọ wu wẹ wa ma wẹ. Iye, ọ ma mẹ, ọ wu wẹ na kena. Ọtẹ bọ wẹ ọgbọtẹ. Ẹ o, vbene imẹ ma wẹ emwi sẹ, ena na ti play wẹ. E passport. U khian wẹ passport ma tie mwẹ, mẹ ya ta mu gba na. Local agent ma na. Egbe tama iran. Wa de ihe wa. Call a vigilante. Make this boy come vigilante. Make this boy come vigilante. Wa de na. Why you dey call police na? But call a vigilante, call a vigilante. You better police. Ebi sawa rhie nuẹn ni. Uyi vbe help matter. Dede, dede, dede help matter. Eva kuẹ. Mọdà, mọdà, ẹ jẹ́ kí ẹ rí àkóní wa ọ̀la o. Ugbẹ. Nọ ye du wẹ yi ma na na, u ma mi hu vbọ. Ọ vbe wa bi. A ti ẹ vbe mu ẹko lọ. Vbe mu dia. Ebe na ẹ ke ti a te na. Na we we o, na we we o. E we we nọ ni. Na we we o. E we we nọ ni. Ebe mu wa so we nọ ni. Na we we o. Ebe ya be nu baba. Na we we o. Eh? Yes, wa de, wa de, wa de. Ẹhẹn, ire ma. Uyi, uyi, na we we o. We we for where? We we for where? We get the man wey we we. No, we no, na na mi egbe. Ibi eke ho ya rere ẹvbo na wa wa we ya fo ne rude. Ba mẹ passport. Ọjọ́ tu wẹ̀ lára, ó yẹ. Ah, na na we mu na ro we, ẹ worry, we are rely we go. We are visa. We na call the police here na. Okay, call vigilante, vigilante. Call the vigilante. Call vigilante. Oya, oya, let's go, let's go. Please, Asato, be careful. Let's go. Okay. Ah, we go call the police here, but now, ah, ah. Okay, call the vigilante, vigilante. Ayo, fire! Oh! Baba kì í pẹ, baba kì í pẹ just the house it there. Ayo, fire! Oya, ebe de bi amu ene nunu. Ọdọ. Oh, vigilante. Oh, vigilante, vigilante. Oya, let's go. Can we go? Ah, we be call the police here, but now. Ah, egbe ma kọ mẹ. Okay, call a vigilante, carry on. A vigilante, call him. Mate, what a vigilante? That's our side, that's our side. Na you call us, so. Oya, let's go. Oya, let's go. Eric, mẹ dẹ gbe iṣẹ́ ti repeat. Oya, o, go in. All right, all right. Okay, ah, okay. Laughter, laughter. But what are the police here now? Yeah, man. Huh? What the police here? We na call the police here now. Ah, they wan call the police. I call the police. Okay, call the vigilante, vigilante. Ah, vigilante. Iya, ẹ lọ ta iye wa ya ta. Let's go. Still rolling, still rolling. Oya, let's go. Ọ̀rẹ́ ẹ̀ gẹ́ o. Oya, let's go. Oya, let's go. Let's go. Let's go. I'm standing by. Yeah, let's go. We na call the police here now. Ah, okay, we call a vigilante. Call a vigilante. Oh, okay. Wọ́n wọ́n ní ẹ̀wọ̀ yẹn mọ̀. Ni take a vigilante. Call a vigilante. Vigilante no here gbogbo ẹ. Ọmọ na wa. Ẹ o, e police ni tie na iran rre. No, e size man na. Ẹ nenu gbe ife yìí. Ẹ nọ kinu wa mẹ wẹ ma tie DSS. Efe no ma ne go.